Caanṭha caanṭha ca sunglawi kan petu Hello. Tuni caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong mino pum ah a ra khomi vialte nan dihlak Bawipa nih chuah pe ko hna seh. Tuni zeidang kan kal hlan ah kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh i kan pa le caan a kan petu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei timi kha vun chim ka duh. E tuni kha kan bulletin kha vun zoh hna usih law quartet kha tuni kha kan tlamtlin deuh lo caah kan rai zuam kho lai lo. Mah cun thluachuah petu kha maka hin kan senior te lai Reverend Ngun Kham si lai lo timi te kha vun chim ka duh i atu cu prayer worship a kan hruaitu le hramthok thlacamtu kha cungkai ding kan sawm hna. Hramthok thla kan cam hlan ah Baibal ka vun rel ta lai. Titus a ngan pahnih a hme pasarih. Cun nangmah hrimhrim zong thil ṭha tuahnak lei paohpaoh ah an i zohchunh awk tlak na si lai. Bawipa nih chuan kan pek piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfah ron khanmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tukmi mino Sunday zong na kan phanter ṭhan caah kan i lung tuk hringhran. Caan kan hman hnga dingmi hramthok lai dongh tiang ka Pa nang nih kan telpi law na Thiang Thlarau in lam ka hruai hram ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min bochan buin thla kan cam kan Pa ka Pathian. Hello, nan dong hna ma? Tuzing zong caan a kir ṭhan ti lomi chungah Pathian nih caan ṭha kan pek ṭhan i min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak in kan dir hna lai i thlarau le biatak in Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai. Bawipa ka thinlung mit auter, ka lungthin mit auter law, nangmah hmu kan duh. Fiang tein hmu kan duh. Bawipa ka thinlung mit auter. Bawipa ka thinlung mit auter. Ka lungthin mit auter. Ka lungthin mit auter law, nangmah hmu kan duh. Fiang tein hmu kan duh. Tizing he sang bik ah Bawipa, na sunparnak thil in thang seh. Ṭhawnnak le dawtnak ka hoi, kan thangṭhat a thiang a thiang a thiang. Bawipa ka thinlung Bawipa ka thinlung mit auter, ka lungthin mit auter law, nangmah hmu ka. thiang, a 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 thiang, nangmah hmuh kan duh. Pathian fa rung ṭum ah Ngaihchiatnak tuarmi Timit buin misual kan mah Khamh awkah Jesuh ra. Ningzah le nehsawh tuar in. Ningzah le nehsawh tuar in sual phawt in aa din. A pa duhnak tuah duh in kei luchin kha aa chim. Maw vailamtahnak. Maw vailamtahnak kei ca luatnak na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Pathian tuufa thiang a si, kan sualnak la dingah thah awkah Jesuh an dar a lim cang tin Maw vailamtahnak kei ca luatnak na dawtnak dihlak na langhter. Hallelujah. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Ka leiba cham. Ka leiba cham, a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sualchia sernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu One more time, ka leiba cham. Ka leiba a cham, a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sualchia sernak. vialte Bawi bik cem. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Dawtnak ruangah a luangmi. Dawtnak ruangah a luangmi. Thisen sung misual kei ca. Thisen sung misual kei caah. Vailam ah nunnak a pek. Vailam ah nunnak a pek. Chim cawk lo velngeihnak dawtnak te. Thangṭhat hallelujah. Hallelujah. Mawi vialte Bawi bik cem. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Dawtnak ruangah a luangmi. Dawtnak ruangah a luangmi. Thisen sung misual. Thisen sung misual kei caah. Vailam ah nunnak a pek. Chim cawk lo velngeihnak dawtnak tling. Thangṭhat. Thangṭhat hallelujah. Hallelujah. Bawi vialte Bawi bik cem. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Jesuh Khrih. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Kan ṭhu hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Zarkhat chung kan tlonlennak ah Bawipa nih a kan umpi. Hi tluk in a derthawmmi kan pum, kan taksa, kan nunnak hi amah nih him tein a chia i pumpak cio kan rianṭuannak, kan tlonlennak le kan cawlcanghnak, kan sianginn kainak kip ah Bawipa nih a kan umpi i ngaihchiatnak a tongmi hna chung zong i Bawipa nih thazaang a pek hna. Khrihfabu chungah lungretheihnak ngaihchiatnak tongmi zong tampi nan um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa kan Pathian nih lam a kan hruai i a kan umpi i hi bantukin tuchun ah hin a tlang thiang ah amah thangṭhat ding in hla thiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in thlarau tirawl hrawmṭi ding in caanṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭha chin ko seh. Hi bantukin a tlang thiang ah thinlung ruahnak sining thazaang dihlak in mipum in siseh, online in siseh, amah thangṭhattu thlarau tirawl a rak hrawmtu nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Khrihfabu Bawipa nih thluachuah kan pek. Chungtel zong a kan chap thluahmah i sinah lawmhnak bia chim lawng hi kan rian a si. Thawngṭha kan thanh duhmi hna cu Malaysia in a phanmi an um. Malaysia in a phanmi kha Pu Cung Uk Lian le Pu Cung Uk Lian a nupi le fa an phan i nan nupa farua khan zaangfahnak tein hung dir ta u. Bawi Khrih min in kan in don ta hna lai. Ka kan kut beng ta u sih. Pin lei zong khi hoih ta nan hul lei zong kha hoih ta. Nan thei sual lai lo. Mah khakha Pu Cung Uk Lian i innchung le an si. Zabung kan unau an si. Malaysia in naite ah khan an nupi le fa an rak phan ti kha thawngṭha kan thanh duhmi hna si. Cun a pahnihnak ah Pu Siang Hmung te chungkhar kha hung dir ta u, nan umnak kha nan dihlak in hung dir ta u. Kha kan kut beng ta rih ṭhan u sih. Anmah hi Kentucky Louisville khua i a rak i ṭhialmi an si i kan chungtel ṭhing an rak si i cun rianṭuannak pawcawmnak ruangah Louisville khua ahcun rian an ṭuan i an um lengmang i atu ahcun an chungkhar dihlak i an hung i ṭhial ṭhan cang. Thlacam piak an hau ti lo, thlacam piak ciami an si, kan chungtel ṭhing an si. Atu cu kan sin te ah an hung um ṭhan cang. An fale pali an si, chungkhar dihlak paruk an si ti kha hung chim ta ka duh. Lawngtlang kan unau an si, nan ṭhu ko cang. Kan i lawm. Chungtel thar thlacam piak ding pakhat kai chiahmi hna an um rih. Cucu bulletin i nan hmuhmi bantuk te khan kan kal te lai. Amah hna kha annih cu thlacam piak herh loin thlacam piak ciami chungkhar an si caah khan atu bantuk te khan kan dirtermi hna an si. Sihmanhsehlaw thlacam piak ding an um ve. Cu thlacam piak dingmi cu kai chiah rih hna i nan bulletin te kha zoh u law mah ning te khan an dir te lai, kan cam piak te hna lai ti kha bu le sa bu le sa chiah in kai chiah rih hna. Kha si cun atu cu Bible cawnnak lei ah kan lut ṭhan ta hna lai. Kan ca cawnmi hi caan karlak ah kan i din lengmang i Mileng hna kan ngei, khual hna hi kan ngei pah lengmang. Cun Sunday hna kan hun ngei lengmang tikah hin a cat lengmang i a tlau a tlau hna kan tlau dih sual lai ti ka phang i cucaah atu cu kan mino pawl kha zaangfahnak tein ka ngaithiam hram ko u law nan duhzah chung caan pe ve te ko u. Ka vun peh ta ko lai. Ka dih kho rih lo i cucaah a tuan khawh chung in dih kaa zuam lai. Ka dih in ka rianṭuan ṭi hawi nih an hun peh te lai. Hi Bible cacawn Bible study kan tuahmi hi a biapi ngaingaimi si. Bible sianginn ah kan cawnmi an si i cucaah Bible sianginn ah kan cawnmi pawl kha nan cawng ve caah kan dih tikah cun certificate hi tia hin pek dih nan si te ko lai. Cucaah ZBC Khrihfabu chungtel vialte cu certificate a ngeimi lawng te nan si cang lai caah khan nan kalnak kip ah hin Bawi Khrih caah suttung ṭha bochan tlak lawng te Kawl holh kaa hlan ta ahcun amah khan lawng te nan si. Mirang holh ka vun i hlan ṭhan ri ahcun the backbone of the church nan si. Khrihfabu a keng thlung ruh lawng te nan si lai ca hin kaa lunghmuih kho tuk. Hi Bible study kan tuahmi hi zaangfahnak tein daithlang lo tein ngai cio usih, thei cio hram usih ti kha hun chim ṭhan ta ka duhmi si. I ka bai kan cawnmi hi eschatology kan cawng. Bible sianginn ah kan cawnmi bak eschatology bak kha kan cawngmi si. Cu ahcun seven dispensations chan sarih kong kan cawng i atu cu a chan ruknak ah kan um cang. Kan cawnmi hi a chan ruknak nihin hi zeikhom sisehlaw dih khawh kaa zuam lai, a chan ruknak kha dih kaa zuam lai i Hmaizar in Bawipa nih a rem a ti ahcun chan sarihnak a donghnak chan kha kan peh te lai i zarkhat ah ka dih khawh lo ahcun zarhhnih a tlawm bik caan ka lak te lai ti kha hun chim ṭhan ta ka duh. Kan hnu zarh ah khan kan cawnmi cu mithiang laknak tiang kan phan. Mithiang vialte lak kan si dih hrimhrim lai. Hi hna pawl hi nanmah vialte hi Atu hi chan hung dih selaw nan thi bak lai lo. Thi lo bakin hi tinning bakin vancung nan kai lai. Cucu keimah bia si lo, Pathian bia si. Bible ca fiang tuk in um. Vancungmi nih muko vawlei kil li ah muko an tum lai i cu muko a theimi vialte an tummi cu tum sawsawh a si hoi lo. Jesuh Khrih hrimhrim nih hi minmei tawm a hun i cit lai i cu Jesuh Khrih nih minmei tawm a hun i cit bak ah khin vancungmi vialte nih khan vawlei kil li ah hin muko thang taktak in an tum lai i ka muko a theitu mi an tum le cangka in nanmah vialte hi hi tining mit ṭhep kar bak ah khin cawi kan si lai. Cuticun hi tining te bakin cawi na si lai i thih naa huah ti lai lo. Thi a ṭimi hna nan um maw? Kan ngakchia lio ahcun thi kan rak ṭih tuk. Kan thi lai thlan khur chungah an kan phum lai ding khi kan zoh i kan ṭih tuk. Kan kan va ruahmi cu thlankhur chungah an phum dih in vawlei an chil dih in hung nung ṭhan seh law zeitin dah um lai ti khi kan va tuak i kan zaangfah tuk i kan ṭih tuk. Atu cu kha vialte kha um ti lai lo, thih naa huah bak lai lo, vui na hau lai lo. Hi tining te bak in vancung na phan lai. Cucu good news. Thawngṭha taktak khi si, kanmah vialte nih kan hngahmi khi si i cu Mithiang laknak a dih bak in cun zeidah a ra lai tiah cun harsatnak 7 years tribulation timi great tribulation timi a ra lai. Kha great tribulation timi harnak kha Bible cathiam pawl nih an tuak an tuak tikah kum sarih a si an ti. Bible cathiam pawl nih an tuak lawng khi si loin Bible cacang a um cang. Bible cacang nih a hun chim i kha a hun chimmi kha an peh tawn tikah kum sarih pei a si hi an ti i cucaah kum sarih harsatnak tiah an timi khi a si. Bible ca nih cun a ningpi in kum sarih harnak ti khin a cafang in um lo. Sihmanhsehlaw harnak great tribulation timi harnak tu kha a um i a kum kum sarih ti kha a ṭial lo i sihmanhsehlaw Bible ca i an ṭialmi kha an hun peh tawn tikah cun kum sarih ah ai chuahmi khi a si. Cucaah cu kum sarih harsatnak chungah cun vawlei ah hin harnak in a khat lai. Jeremiah 30 a me panga in pasarih tiang ah cun daihnak thawng si loin launak ai thawng le ṭihnak ai thawng kha ka theih. I hal u law ruat tuah hmanh u. Pa nih fa a hring kho maw? A si kun ahcun zeicahdah pa nih nunau nganfah ing bangin an paw lawng an i domh ko kun? Zeicahdah rau diakduak in an um dih? Ṭih a nungmi ni cu a ra lio, cu tluk ṭih a nungmi ni cu a um bal lo. Cu ni cu Jacob tefa hna caah harnak caan a si. Sihmanhsehlaw him tein an chuak ko lai, tiah a ti. Daniel a ngan 12 a hme pakhat ah khi caan ah a nungmi vancungmi na miphun a zohkhenhtu hna Michael kha a hung chuak lai. Cun hi miphun nih hin hi miphun nih miphun an si hram thawk in an tonmi harnak harnak ṭhalo bik kha a tlung lai. Sihmanhsehlaw khi caan ah cun Pathian cauk chungah an min khumh a simi hna na mi hna cu an luat lai. Kum sarih harnak chungah hi miphun hna Pathian a ṭihmi miphun hna cu an luat lai e. Nang kum sarih harnak chungah na lut lai lo. Cu harnak vialte nih cun na cungah a phan lai lo ti kha a chim duhmi a si. Cu kum sarih harnak chungah cun zeidah si rih hoi ti ahcun Zephaniah a ngan pakhat a hme 14 in 18 tiang ah hin Bawipa ni a liannganmi cu a nai cang. Khulrang in a ra lio, cu ni a thawngpang cu a khat in a kha. Ralkap ralṭha bik hmanh lungdong in an au. Cu ni cu thinhunnak ni a si. Cu ni cu vansang aunak ni le hremnak ni a si. Cu ni cu rawhnak le ralnak ni a si. Cu ni cu muihnak le khuachiat ni a si. Cu ni cu khuadawm le minmei zelh ni a si. Cu ni cu kulhmi khua hna le ralhau sang pipi. cung i muko thawng le raltuknak au thawng ni a si. Bawipa nih minung caah a fakmi harnak kha ka tlunter lai. Bawipa cung i an sual ruangah khan mitcaw bantukin an i chawk lai. An thi cu ti bantukin thlet a si lai i an ruak zong ek bantukin hlonh a si lai, a ti. Anih nih khamhnak caah ngun siseh, an sui siseh, zeihmanh an ṭhahnem lai lo. Bawipa thinhun ni ahcun Bawipa nih khan ram, cu ram cu an ningpi in a nahchuahnak mei in a khang dih lai i cu ram chung i ummi vialte hna cu khulrang tein donghnak a phakter hna lai. Cucu kum sarih harsatnak chung i ton dingmi harnak a tlung dingmi pawl cu an si. Biathlam a ngan 13, a hme 5 in 10 tiangah sahrang cu a ṭha lo tuk hringhranmi thil kha chimh awnh a si i thla 40 le thla hnih chung nawlngeihnak ngeih awnh a si. Pathian le Pathian min le Pathian umnak hmun vancung khua i ummi vialte kha a volhpamh hna. Pathian mi kha doh awk le tei awkah awnh a si i phunkip, ramkip, holh kip le mi kip cungah nawlngeihnak nawl pek a si. Vawleicung i ummi vialte hna nih amah cu an biak lai. Sihmanhsehlaw vawlei ser hlan in nunnak cauk chung i an min ṭial a simi hna nih cun an bia lai lo. Cu nunnak cauk cu thahmi tuufa kha a si. Biathlam a ngan 12, a 11, a ngan 2. Asinain biakinn lenglei tual kha cu va ngan rih hna, va tah rih hna hlah, zeicahtiah kha tual kha cu Pathian a bia lomi thla hlei thla 40 le thla hnih chung khuathiang a nang ding hna ca i chiahmi an si. Hi ka i thla 40 le thla hnih a timi kha a kum in tuak ahcun kum thum le a cheu a si. Cucaah hika khan a hmasa ka hun relmi ah khan thla 40 le thla hnih chung kha kha miṭhalo pa kha nawl pek a si, a duhmi paoh tuahnak nawl kha hun pek a si. Hika zong ah hin thla 40 le thla hnih chung kha kha Pathian a bia lomi hna caah khan caan pek a hun si caah thla 70 le thla li si. Cucaah kum sarih an timi kha a si ti kha ka hun chim duhmi a si. Mah a hun Bible cacang ning zeitin a hun ṭial rih tiah cun Daniel a ngan 12 a hme 11 in 13 tiangah nifa tein pekchan tawnmi raithawinak kha an ngol i cucu ṭhiotu fihnung kha bunh awk bunh ṭhiotu fihnung kha an bunh thawk in ni 1290 a rau lai. Ni 1335 a dih tiang zumh awk tlak tein a ummi hna cu thluachuakmi an si. Nang cu a donghnak tiangin zumh awk tlak tein um ko. Cu cun na thi lai i chan donghnak caan ah na hmuh awk hnga kha co awk ah nang cu na tho te lai tiah a ti. Hika hin ni 1290 a timi hi mah hi kum thum le a cheu a si ti kha Daniel cauk nih hin a hun fehter rihmi a si. Cucaah theihnak hna nan ngeih ahcun thei ko u, tlaih awk a simi cu tlaih a si hrimhrim ko lai. Vainam in thah awk a simi cu vainam in thah a si hrimhrim ko lai. Hi ah hin Pathian mi hna nih in khawhnak an ngeih le zumh awk tlak an si kha langter an langter awk a hau lai a ti. Zeiruang ah hi kum sarih chung ai harnak chungah hin Pathian a zummi an um rih lai i cucaah hika a tang ah ka hun rel lai dingmi number a ngei lomi hna Pathian kha fek tein aa tlaihmi hna nih cun hremnak an ing lai, thahnak an ing lai, tlaihnak an ing lai. Hi kong ah hi ah hin a zum taktakmi cu hi Khrih a zum taktakmi nih hi pawl chung chungin zumh awk tlak tein an um a hau lai a ti. Cucaah hi kum sarih harnak chungah hin Khrihfa zumtu an chuak ṭhan lai i kum atu chan lio i mit mithiang laknak lio i aa tel lomi Khrihfa ka si aa ti ṭung i Mithiang laknak ah aa tel lomi pawl nih khan hika zong in ei Khrihfa pe ka rak si ko cu zei ruangah dah lak ka si ve lo ti kha an pemh lai i khamnak thawngṭha kha an pemh lai i hika zawn ah hin zumh awk tlak tein an um cang lai caah an nunnak kha an thisen in an cawk a hau cang lai ti kha a hun langhtermi a si. Cun a donghnak pahnihnak ah ka hun relmi cu Siangpahrang pakhatnak milem cungah khan sahrang pahnihnak cu nunnak thaw khumnak nawl pek a si i cucaah milem cu a holh kho i amah a bia lomi cu a thah hna. Sahrang nih cun mi vialte a hme si hna seh, a ngan si hna seh, a rum si hna seh, sifak si hna seh, sal si hna seh, a luatmi si hna seh, an dihlak in an orhlei kut asiloah an cal ah hmelchunhnak hramhram in a ngeihter hna. Cu hmelchunhnak an ngeih lo ahcun ahohmanh nih thil kha an cawk, a cawk zong an caw kho lai lo i an caw kho lo i a zuar zong an zuar kho lo. Cu hmelchunhnak cu sahrang min asiloah sahrang min ca i hmanmi number kha a si. Hika ah hin fimnak kha hman a hau. A fimmi paoh nih cun sahrang number cu an tuak khawh ko lai. Zeicahtiah cu number cu mi pakhat min ca i hmanmi a si. Cu min number cu 666 a si, a ti. A donghnak ah Matthai ngan 24 a hme 21 in 22 tiang ah hin Zeicahtiah cu caan cu cu caan ah cun vawlei hramthawk in nihin ni tiang vawlei hramthawk in nihin ni tiang ah a ummi harnak a zeihmanh nakin a let tampi in a fak deuhmi harnak cu a um lai. Cu bantuk harnak cu a um zong a um ti lai lo. Cucaah cu Pathian nih cun Pathian nih rak tawiter hlah sehlaw ahohmanh a nungmi an um hnga lo. Asinain Pathian nih a mithim mi hna caah cu caan cu a tawiter lai. Hi kum sarih harnak chungah hin Pathian nih a thimmi mi, a thiammi min, a thimmi minung, a thisen in nunnak a cawtu an um ve rih caah hi pawl caah hin hi harnak hi caan a tawiter e ti kha a hun chim duhmi a si. Hi kum sarih harsatnak a hun dih in Jesuh Khrih a vui hnih a ratnak second coming kum thong ram kha a hun i peh te lai. Cucu chan ruknak atu chan ruknak a donghnak si chan sarihnak ai thawknak a si. Bawipa nih a rem a ti ahcun hmaizarh a chan sarihnak kan peh te lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Nihin hi hi ka leitlar ka leitlar hi punghman ka lei hi ka ke leitlar tu hi nan lawng ngai. Dang vialte hi cu punghman si kan nu le gospel kalmi vialte hi ka hin an ṭhu tawn tinak si. Hin hin hi kan nu le women ministry hna CEBC ah gospel an kal lio si. Damte nan rang phak kho ṭhan nak hnga le Pathian nih an hmurka an i phorhmi thawngṭha a hman nakhnga thlacam piak philh hna hlah usih. Cun hin hi kan youth ministry nih caan an hman lio si. Dawh ngai in timtuahnak ṭha tak he an rak i timtuah ca kan i lawm. Kan zapi tein kutbengh piak ta hna usih. Kan i lawm. Khrihfabu zong nih nan thei duh ko lai tiah ka ruah caah bulletin zong ah khan aa ṭial cangmi si i ZBC Khrihfabu caah pastor thar kan lakmi kha September nali zarh ah khin installation thlacam piaknak si te lai ti kha bulletin ah ṭialmi kha vun than ṭhan ta kan duh. Tuan deuh i parking an rak langhtermi kha nan hmu ko lai. Atu hi parking ṭha tein rianṭuantu nih construction committee hruainak in dawhtak in an kan tuahpiak i an cungah lawmnak tampi kan ngei. Biakinn parking tampi um cang, a kau cang. Atu zan zanlei caan ah a rak pummi siseh, aa pum lomi siseh, zapi tein rak pum khawh i zuam hna usih. Kan parking hi kan i tlum taktak maw, tlum taktak lo theih kan duh. Cucaah cun tampi pum khawh rak i zuam hna usih. An langhter bantuk khan khi Governor Point lei i a cei nawn in phaknak ah khan hnuhmai leh in phak khawh si lai lo. A ruang cu a hnuhmai na leh in na phak si ahcun na motor lu kha lam lei a hoih lai i a chuah tikah khan a chuak kho lai lo. Khatalei a rami nih khan an kham peng lai i zeitik hmanh na chuak kho lai lo. Kan zapi tein kan chuah dih hnu lawngah khan a chuak kho ding na si. Rianrangpi kal le na duh fawn si ahcun zeitik hmanh na chuah kho lo ding si caah khan lungsau ngai na hau lai. Cuahcun zei ti si zong ah nan phak tikah khan amah le line hoih te khan phak khawh kan i zuam lai. Nan motor lu kha governor point inn sang lei kha nan hoihter lai. Cu lawng lawng ahcun one way a si caah khan a phak ning te kha ahohmanh tlol lo tein phak khawh kan i zuam lai. A hnu hmai a let rih lomi atu chungah a phakmi nan um si ahcun atu zong hi va chuak u law a hnu hlai va let ta u law cu khawh cu lawng lawng ahcun tluang tein nan chuak kho lai. Nan leh lo ahcun saupi nan rau lai ti kha atu i mun than than kan duh i parking caah pemi vialte nan dihlak cung kan i lawm. Bulletin ah zeizat dah kan pek ti cu a lang. Inn dong hi 370 80 kan si i zeizat inn dong dah kan pek i zeizat dah kan pek rih lo ti kha nanmah tein va tuak ko u. Pe rih lomi tampi kan um tinak si. Khakha parking construction committee cung zong kha lawmnak bia vun chim than ta kan duh. Cun parking chungah khan arrow aa suai dih cang lai. Hlan lio kha cun arrow aa suai lo. A lunak, a chuahnak, a lunak, a chuahnak tiin um dih i motor kan mong tikah kha arrow te kha kan zulh dih hna lai. Arrow kan zulh lo si ahcun kan i khong colh lai. Arrow a rak zulmi pa he le a rak zul lomi kha kan i khong colh lai. Cuahcun zeitindah arrow an suai timi te kha zoh u law a chuahnak, a luhnak, a chuahnak, a luhnak te kha rak kan zulh piak hram u. Security kan main ministry zong kha kan bawmh hna a si. Kha kong ah khan an lungre thei ngai ve i cucaah cun kha zong te kha fakpi in vun than than kan duhmi si. Nizan ah khan New Life Ministry Center ah CEBC Khrihfabu hruainak in thlacamnak an va ngei i nan hmuh dih ko lai. Zing suimilam 9 in zan 9 tiang caan an va hmang. Minung 80 leng an kal kho. Kha khan 1650 le fang thum an hlut ta. An cungah lawmnak tampi kan ngei. Khrihfabu ning in thazang lak ah a kalmi hi a voikhatnak an si men lai. An dihlak cung kan i lawm. Cun mission board lei in thawngthan an ka fialmi cu lawmnak biachim si. Pu Lai Thang te chung nih facang tun siseh, Pi Khin Par te chung nih dollar 200 siseh, Pu Cung Mang te chung nih vok 50 siseh, New Life Ministry caah an hlut. Bawipa nih let in thluachuah pe chin ko hna seh. Kan zapi te lawmnak kut beng piak ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Hihi atu pakhat ka vun thanh dingmi hi September thla ca a si i calendar a lang dih cangmi si. Bulletin ah cun aa ṭial rih lo. September ni 22, 24 zarh khi revival program kan biakinn ah um lai. Vacation a la rih lomi nan um zong ah khan second shift pawl lak khawh i zuam hna usih. Khi caan ṭhiamṭhiam ah khin CBC USA Central Area Bible Conference a um ṭhiamṭhiam. I aa ton ca calendar kha a rak ton cang ca zeiti rai ṭha Battle Creek, Michigan ah tuah ding a si i a kal khomi kal duhmi kan um si ahcun online in registration tuah a hau caah khan khakha kan lak lawh tiah kan ruah si ahcun Reverend Ṭhabik Lian sinah min pek khawh a si lai. Amah nih registration zong kha tuah bawmh a si lai i khi zarh ṭhiam ah khin program pahnih um i Battle Creek ah Central Area Bible Conference kal duhmi paohpaoh registration tuah khawh si i timtuah cang hna usih. Ani caan cu thla ni 22 cawn ni le ni zanlei ah khin phak zan si lai i cawn ningani le zarte chun cawn si lai i zarte ni zanlei suimilam 5 hnu ah khin tlun ṭhan khawh si lai ti te kha thawngthan kan in duhmi hna si. Ka dih in Deacon Board nih an rak peh ta lai. Ka lawm. Okay, hallelujah. Hika hmun ka rak phan bakin hallelujah nih a ka chawk han. Khrihfa upa deacon lei hi cu kan i dang deuh ko rua hi. Thawngthan ding pahnih te kan ngei. Cumi thawng ka than hlan tiah cun Bawipa nih hin a kan dawt tuk hringhran timi hi ka cung ka phan bakin mipi vialte ka vun in hmu hna tikah hin ka lung chungah a chuak. A hlan ah cun Baibal ah kan cawng i Baibal ah kan pale nih thawngṭha an kan chim i Elisa nih thluachuah let hnih a tingco duh caah Elisa kha a tha lo. A tingco ve. Job nih Bawipa sinah felfai tein a um caah a let hnih thluachuah a hmu ti kan hmuh. Cu nakin kanmah Khrihfabu Bawipa nih a kan dawt dia ko lo ma timi ka lungching a um. Hi vialte minung Bawipa nih kan zangfah in dam le lawm tein ama thangṭhat kho ding in minung 1008 leng tiang Bawipa nih member a kan siter hi Bawipa sinah i lawm u si ti zong thawngthan kan duh hna. A hlan ah Nan pa, nan nu le nan pa nih mitthli he thla an rak cammi kha Bawipa nih theipar a chuahter ti zong ka hmuh caah hin kai lawm tuk. Hi ka kan mino le vialte a hlan ah mino hla rem awk ṭha thi an um lo lio ah nihin tampi Bawipa nih kan mino zus ni thi hna Ma tluk thluachuah a kan pekmi hi Khrihfabu vialte nih hin lawm lo awk a ṭha lo. Hi ka hmun le ram ah thiamnak in a let tampi Bawipa nih thluachuah an pek hna. Fimnak lei in a let tampi in thluachuah Bawipa nih an pek hna. Mui le sam zong in Bawipa nih thluachuah tampi an pek hna. Zeicah Bawipa kanmah lei a ṭang caah a si. Bawipa kanmah lei a ṭan lio te ah hin kan lungthin hi tlang kai sual hlah seh timi zong thawngthan chi kan duh hna. Kanmah Khrihfa upa hi pum dih le cang ka in meeting hengcing hall ah kan ngei lai timi te kha thawngthan kan duh hna. Cu he pehpar in hmaizar zartini khi Bawipa nih thluachuah kan pek i hika hmun le hma ah Khrihfabu tampi Bawipa nih thlua kan chuah. Cu chungah cun Khrihfabu panga he i hawikomnak ngei ding upa lawng te le pastor he i hawikomnak ngei ding kan i tim caah cu chung zongah cun thazaang kan pe u. Thlacam kan bawm u. Ti zong kha a dongnak ah thawngthan kan duh hna. Lawmnak chim cawk lo kan ngei. Chiat cun mino lei in mino kong chimnak ti bantuk ti kha si caan ṭha ka hmuh ve caah lawmhnak tampi ka nei. I mino chairman ka ṭuan hi kum thumnak si i cu chungah atu bantuk hin caan ka tin hi a voikhatnak si. Zeidang dang ruangah philh sual, hrelh sual le caan dang covid he aa ton ruangah caan kha thiah tawn kan hman piak ve ko ti tawn ka si nain atu bantukin caan ka hman khawh lo caah mipi zong ka hawile zong kha vai khe nam hmai kan kham hna lo sihmanhsehlaw tu zan lei ah tu chun ni caan ah tu bantukin nan ka sernak ruangah tu bantukin pulpit tlang cungah caan ka hmuh khawh ve hi si nan cungah kai lawm timi te kha hmasa ah van chim ta ka duh i a zeidang chung kan kal hlan ah thawngthanhnak te kha kan van tuah ta lai i tuzan lei pumh dih in mino vialte kha chuncaw kan hrawm ta hna lai. Mah dih hnu ah cun hika hmun ah kan mino hna worship ministry hruainak in English service pumhnak kan nei hna lai. Mino vialte cun CE kaimi vialte high school kaimi vialte nan fale vialte kha makha rak kan chimpiak hna u law pumh dih hin chuncaw kan hrawm tan hna lai. Mah dih hnu cun English service Mirang holh in caan hmannak a cawnpiaknak Pathian thangṭhatnak kha kan peh te hna lai timi te kha maka lei hin worship ministry lei in thawngthanhnak an van duhmi si. Tulio hi cu ral kan doh cuahmah lio pi si i timit lei hrawnghrang lawng te khi kan hnathlam kan cuang tu zing tiang suimilam pahra tiang kha a chawnh a biak meeting tuah ka si tikah tu hi kan kan nau le kan miphun ralkap an kah cuahmah lio si in hin ni ah hin lungrethei in kan fa kan nau le miphun ca ral an doh cuahmah lio si. Khrihfabu kakip hmunkip in ṭanrual in bawmhchanh a khua kip in pumpak in bawmhchanh lio caan a si. Nihin ni caan ah lungrualnak in teinak kan hmu lai. Tlawmpalte lung kan rual deuh lo le tlawmpalte ruahnak a van ṭhen deuh ahhin anmah ralhrang lei zong nih an kan van det deuh. Kan lungrual deuh le kan van ṭhawn deuh si ah khan cun kanmah nih kan van chei deuh hna ti dirhmun kha atu hi kan dir lio si i mah lei kong kha cu tuzing hi cu kan chim lai lo i mino kan rianṭuannak kong he cawlcanghnak kong he pehtlai in sermi kan ton ciami le hmailei ah zeitindah timi kan i ṭhithruai lai timi te kha tlawmpal te a muisam te kha van langhter khawh kaa zuam lai i kan structure a detail deuh taktak le kan i ṭhithruai ning ministry kan kalpi ning cu ka hin kan pastor nih ṭha deuh um PowerPoint zong in thawngṭha a chim pah zong khan an kan hmuhsak te lai i keimah nih a tlangpi kan i ṭhithruai ciami le keimah ka hmuh tonmi chung te khan van chim khawh kaa zuam lai. I nihin ni caan ah zei bantuk hruainak ministry cawlcanghnak paohpaoh ah hin a biapi bikmi cu lungrualnak, nawlngeihnak, mah nih hin teinak le thluachuahnak an kan phorh. Tutan ah lawmhnak pakhat bantukin Chin Community of Indiana nih lentecelhnak sport tournament an tuah i kum hnih kum thum chung an kalpi cang. Sihmanhsehlaw kan nih Khrihfabu he kan i tel bal lo. Khrihfabu in CCI tuahmi ah khan kum hnih kum thum chung pak tete khin a khua in maw pengtlang in a khua in maw group in maw an ṭhen le mate khin juan tawn khi si. Nikum kha an kan sawm ve na an CCI nih a club in phun in nan cohlan hna cun kan i kan tel kho la lo kan ti hna i tukum kha cu club in an cohlang ti hna Khrihfabu in cohlan se kan tel ve lai tiah kan pa le sinah kan chimh hna i lunglawm tein kan cohlan i kanmah mino dirhmun zong in CCI celhmi lentecelhnak ah kan tel. Kan nau le sinah kan timi hna cu kan Khrihfabu cawlcanghnak hi focus kan pek lai mah khawh hnu cun lentecelhnak hi second ah kan chiah lai i timi kha nawlngaihnak te he kan kalpi i kan nau le zong chim ngai taktak mino tete nih an hruai hna, an hruai hna, an hnulei in kan dirkamh hna. Zeitik hmanh ah lente kan i celh chungah kum dang ah cun summer lente celh caan ah cun choir a remtu ding hi pakua pahra hmanh kan tling lo. Sihmanhsehlaw pung hmaan tein caan hmaan tein 60 70 peng choir kan remh khawhmi hi lente kan i celh pah, kan cawlcang pah ta bantuk khan kan um i tuchun ah teinak nganpi zong pa bawlung in champion siseh pa volleyball champion pahnih bak an kan ngah piak i tuni zanlei zong ah CEBC biaknak suimilam paruk ah CCI nih laksawng peknak khan tuah lai maka cun mino zong cu kan kal te lai. Ka chim duhmi cu lungrualnak nih teinak a hmuhnak te kha le nawlngeihnak nih teinak a hmuhnak te kha cun ZCA nih tournament a tuah i tu tu tukum ah Zephai nih bawlung he volleyball he champion an kan lak khan dih. Ka tuak lam le zei ruang dah si ka ti si ahcun kum dang ahcun A le B hna an ṭhen, a dangdang anmah an lung aa rual lo. Tukum ah an fonh na lungrual te hmunkhat thinkhat an rian kan ṭuan ṭi cang la, kan cawlcang ṭi cang la an ti. Tuchun ah teinak nganpi pahnih in kan cohlan piak. Mah te ah khan ah hi tiah ka thinlung te khan um. Ziah Zephai hi kan a bawlung chuih cun kan tei ko pah ko ṭung hna timi khua tete khan um le asinain a lungrualnak na tei. Nai zong ah an hnu bik ah CCI tournament ah UPC nih volleyball champion nu nih volleyball champion an lak. A thiam thiam ZBC kan seih chia ngai, ICBC, CEBC kan seih chia ngai UPC nan lak. Tukum ah UPC vialte kha lungrual tein an hrawm i teinak an hmu timi kha mino kan cawlcanghnak ah khan ka van hmuh tikah hin lungrual thinkhet pakhat le pakhat a dawt hi teinak hmuhnak pei si ko hi timi kha keimah zong nih a thar in thazaang ka van laknak si timi te kha tuzing caan ah tuchun ni caan ah van chim ta ka duh. I kan mino ṭhithruainak ah hin a chung nawn van kal usih law keimah hi si kum thong hnih le kum 12 in Sunday school lei ah ka um i CE chairman zong kum li ka ṭuan, atu mino chairman kum thumnak ka ṭuan i kan cawlcanghnak tete ah hin ka zoh tawn i Khrihfabu kan dirhmun. Cun atu lio ah hin mino chairman ah kum upa pi USA hna ahcun keimah tluk mino chairman a ṭuanmi cu an um ti lo. Deih ka auh cang, keimah dirhmun cun te ka sa kho ti lo timi kha tam tuk ka hawile sin zongah vui tampi ka chim. I sihmanhsehlaw a ṭhatnak zong kha khatlei cun a tampi ve i CE ka rak ṭuan lio i ka Sunday school sangngakchia pawl he atu mino upa rian kan ṭuan ṭi. Kan cawlcangh ṭi tikah minung hi kan ruah lo kan ruahnak ai khat lomi tampi um. Kan hmuh ning aa khat lomi tampi um. Sihmanhsehlaw atu lio ah hin Pathian nih kan zaangfah sehlaw, kan ngaithiam sehlaw, Khrihfabu ngan pipi in a ṭhithruainak ah kan hawile hi mino tete in an hruai hna. An lung ai rual, an duhmi ai khat. Asina belte in overall in Khrihfabu pi kan pinak ding le a cung a tang zohkhenhnak ding ah cun Pathian zaangfahnak ZBC hi nihin ni tiang ah cun zoh kan chia hraw lo. Kan dirhmun hi mi hmai kan chuah tik zongah timi khi keimah le keimah dirhmun te keimah ah si loin kan hruainak te kha van langhter ta ka duh. A ruang bik cu ruahnak ai khatmi la hmuhnak ai khatmi la duhnak ai khatmi minung pakul an kalmi nakin ruahnak ai khat huaha lomi a cung a tang in kan a ṭhihruai tikah kan el pah kan duh ning ai khat pah lo asinain mah kha duhsah duhsah tein kan a fun tom le 50 60 pi kha kan cawlcang ṭhiamṭhiam. Mah te kha tuchun ni caan ah kan bu mino cawlcanghnak he van langhter ta ka duh. Kan pastor zong nih structure kha van langhter te lai i high school ministry kan nei, cun college ministry kan nei, outreach kan nei, cun phundang van chim ahcun rual u kan nei ṭhan. Kum 24, kum 24 in a cunglei, kum 23 in a cunglei. A ruang cu atu lio ah hin minung tampi cu mi cheukhat cu high school tang 11 tang 12 college mah pawl lawng nih hin choir hmunhma ah mino cawlcanghnak kha kan ruah te. Kanmah kan bu mino zong kum 24 cung a sami paoh na khan mino rian ṭuantu ah na tel lo cun tel ti ding khan an ruat ti lo tam deuh cu. Cun tuan deuh hna cun kan nau le kha high school kha an rak tel hlan cu mino le khawlei a dihmi lawng kan si kha cu kan van tlawm pah. Khawlei siang an khar caan te hin tlawmpal te an um le tu thaizing kip tu siang kai kaina an kal lai, an kir dih lai i tlawmte kan tang. Sihmanhsehlaw atu cu kan bu structure zong kan van thlen cang caah khan high school senior le junior pawl nih khan kan van ṭhenhem ṭhan le mah cun kan cawlcang i atu rual u ministry kan van kalpi tikah upa deuh tete kum 30 uancin tiang kan ti la cu mah vialte he khin cawlcanghnak kan neih tikah khan chiatnak ah siseh, ṭhatnak ah siseh, cun kha bantuk pawl kan nau le cheukhat pawl kha income a neimi, thazaang in phaisa chawva in tha income a neimi an si tikah mino cawlcanghnak hin an kan dirkamh ngai. Nikum zong kha sian tawk kan ti le thonghra leng bak kha rian a ṭuanmi mino chungin thonghra dengmang makha kan hmuh i khan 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 rianṭuannak kha tampi thazaang an kan pek. Cucaah khan mino kan si peng ve ko, mino ah kan cawlcang ve ko timi thinlung put le ruahnak he an nei i hmai zarhzarh nawh zong khi rual um picnic kha kan nei i zankher riak in mah pawl kha kan u le deuh nih an kan hruai te la le ṭalian pa kho ma ṭalian pa le pa lai zong kha kan telh hna timi zong kha van chim ta ka duh i anmah nih kan hruai lai, mah nih khan a cung a tang in kan a pehtlai. Le cuka zawn cun langhter ka duhmi cu atu ah hin mino upa a ṭuanmi hi kum 40, kum 30 in kum 20 ka lak tiang khi kan generation khi ai lo lo ngai. Mah ti khin rian kan ṭuan, khua kan khan tikah kan hmuh dan kha a dang lo. Har nawn in meeting bia kan chahmi le bia kan funmi khi kan kalpi taktak ti ahcun, tahchunhnak ah mino deuh nih an duhmi kha vun an kalpi, sihmanhsehlaw a caan ah harnak maw, Khrihfabu nih macun macun van tu van in tuarnak le van fimtawl le an hnu ah amah khan dir hmun ah cun upa deuh nih khan aw a ṭha la lo tiah vai ah caan pek in pacen cu in an met zong met lo zongah rian call off in mino deuh nih cun ka met lo ti cun a dih bak, kan call hna zong a dih bak. Aw, kha bantuk ka si i kha bantuk tete khin kan cawlcanghnak tete ah hin ka ṭuanṭi hawi ka nau le upa deuh lungfim deuh nih hin ama an khan i tei an rial i tei an ma i nihin ni tiang kar kan hlang kho timi te zong kha van langhter ka duh. Mino deuh nih idea ṭha ṭha an chuahpi, US lei cawlcanghnak tu bantuk in outreach kan tuah tikah zeitindah kan kal lai timi te idea ṭha ṭha an chuahpi, kan kal. Mah ti khan vai ah retheih in a herh caan ah khan upa deuh nih an van in kha bantuk nih khan hlawhtlinnak kan hmuhnak a si. Cucaah cun pakhat le pakhat ruahnak kan a cheu, pakhat le pakhat kan a funtom mi nih hin Khrihfabu pi mino pi a ran a kalpi cuahmah ko timi zong kha van chim ta ka duh. I ṭhithruainak kan kal tikah hin pakhat te kan nau le zong le van thei hna selaw, aho paoh nih hin biaknak lei lawng si lo full authority van pek van timi kha aho paoh nih hin kan duh cio a phoih a si. Group tete zong ah atu dohthlennak rian kan ṭuan zong kan te full authority van pek timi hi kan duh ngai. Sihmanhsehlaw makha a duh lawng duh in si loin ruahnak a peknak, ruahnak a cheuhnak, a hrawmnak, lungfim khuahar deuh le rianṭuan ṭi hawi he ruahnak a cheuh lonak cun zeitik hmanh ah khuakhannak kha a ping pang ah kal a fiangmi cu phungthluk bia 15 22 zongah khan kan hmuh. Ruahnak a cheuhnak um lonak cun khuakhannak kha a ping pang ah kal i ruahnak cheutu an um cun hlawh a tling tawn ti bantuk kan si. I khua kan khan lai kan rel tikah zei bantuk mifim mithiam degree a sang a ngeimi kan nau le an si zongah atu rian ka ṭuanṭi hoi te pumpak ka ten hna lo. Fimnak an neih zongah anmah khuakhannak in full authority kan pek kan pek hna. A donghnak khan upa lungfim deuh he khuakhan lairelnak le pehzulhnak um ti lo si ahcun a pingpang a kalmi hi tam ngai. Cucaah cun kumkhua zong nih hin lai a rel ngai. Upa zong nih hin kan pa le theihternak mino rian kan ṭuannak ah kan pa le theihternak chairman maw secretary maw senior pastor maw takhan van connect di ai hi cu hika zawn hi cu hi hin theihter ṭha ko lo maw ti min tuk tete kha a pehtlaihnak um lo si cun kan tuah khawh kan ti khawh ma teh keimah cu nawlngeitu ka si keimah cu a cawngmi ka si keimah cu a fimmi ka si timi lungput in kan kal kan kalpi cun kan hawi le vialte kha kan thlau dih hna i kan ṭuanṭi hawi kan kan tlau dih hna kanmah lawng a dongh a donghnak ahcun hnu ah kan tang aw kha bantuk kha a si tawn ṭheo caah tuni tuchun ni caan ah kan ministry ah hin ministry youth ministry ah hin sub committee ministry fate hlei khat kan nei group cio khan mah chungah cun rian he kan cawlcang ṭi cu tikah cheukhat nih kan cawlcanghnak tete an hmuitinh an ruahnak tete kan funtom tik ahhin duhsah duhsah an hlawhtling hmailei caan zongah cuticun kal khawh hi ding hi kan thlacamnak si kan saduhthahnak a si a kapkip in nu le pa caah Khrihfabu caah pangpar dawh kan si khawh nak hnga ding caah hin minung pakhat tuan lawng hi a za lo kanmah mino upa lawng nih kan ti kho hrim lo cucaah cun ministry tete kan kan van ṭhen hna i mah ministry chung cun hruaitu tete kha kan chiah ṭhan hna mah hruaitu leader vialte kha mino rianṭuantu mino upa ah khan kan van pehtlaihter ṭhan hna i cuticun duhsah duhsah in rian kan ṭuan i kan cawlcanghnak ah hin dihlak in a fa bik ruahnak tiang kha a ngan bik he kan hrawm i a ngan bik ruahnak kha a fa bik he ruahnak kan hrawm i cuticun kan kal timi te kha nu le pa sinah sharing tuah kan duh hna. Atu hi tukum chungah general vuikhat kan nei cang. Tukum chungah kum dongh lai zongah vuikhat kan nei ṭhan te lai. Kan dihlak in mino general hi kan nih cu kan nei. Mino pakhat nih high school in a rak dih kami nih a ruahnak kha hitin kan hruai u, hitin kan kalpi u timi ruahnak kha hlonh bia kan tim lo. Mah chung cun kan pom kan cohlan i zeitindah kan kalpi la timi kha a cung a tang in kan fale ṭhi a simi zong an ruahnak kha kan cher in hi ni tiangah mino kan ṭhi hruainak te hi hiti te hin kan kalpi timi te kha van chim ka duh i a dot dot in atu zong tuzan lei caan kan hman ding zong kan fa kan nau le nih an theih khawh deuh nak hnga ding cah tiah worship ministry committee hruainak in ministry hruainak in English service hi thlakhat ah voikhat a tlawm bik hmang usih ti kha timhtuahnak kan nei i tuzan lei hin kan thok lai. O cu bantuk tete cun anmah le high school ministry, college ministry nih anmah le cawlcanghnak, pumhnak, khawmhnak, meeting cawlcanghnak kip te hi kan nei. Hika hmun zawn cio te hin thazaang kan rak kan pe hram u. Nu le pa zong nih nan fale kha nan meeting tam, nan cawlcangh tam, nan leng chuah tam ti si loin thazaang rak kan pek piak hna u timi kha van chim ta ka duh. A donghnak bik ah tuni chan ah nu le pa sinah biacah kan duhmi hna cu aho hmanh hi a tlingmi kan um lo. Aho hmanh hi a chambaumi lawng te kan si. Kan fale chungah atu keimah lila zong ka dirhmun lila ah ka fale choir cawn an za cang. Keimah hmanh nih ka fale ka hruai khawh hna lo cun midang cu zeitindah ka hruai khawh hna la ti o kha bantuk tete khin kan si. Sihmanhsehlaw soisel ding ahcun soisel ding lawng te kan si. Kan nu kan pa hna ka hin Khrihfa upa hna, pastor hna, hruaitu hna kan fale kha dawh hna seh ṭhang hna seh ti nu cun kanmah kan pumpak fale kha mino cawlcanghnak ah thazaang pe hram hna usih. Kanmah kan fale hmanh kan chuahpi hna khawh hna lo le kan chuahter khawh hna lo cun mino e san nan tlai lo e, mino nan chuak lo e kan timi kha pakpalawng lawng te a si. Cucaah cun thlacamnak te he kan fale kan nau le choir hmun ah an chuah khawh nak hnga ding caah thazaang pe hna usih law thlacam piak hna usih law kanmah nih dirkamh hna usih timi te kha a donghnak bik ah cah kan duhmi hna si. Lawmhnak tampi ka nei. Siahcun atu August thla chungah a chuakmi vialte zaangfahnak tein nan ṭhutnak khan hung kan dirpiak ta u tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. August thla chungah a chuakmi. Happy birthday. Atu August thla hin cun kum khat nu upa deuh cang. Kum khat na tar deuh lo, nupa deuh. Bawipa nih kum khat an chap hna caah a min thangṭhat si ko seh. Kan chuah ni thla kan phanh hi kanmah thawng in si lo, Bawipa thawng in a si. Kum khat ah voikhat te lawng kan chuah ni thla kan phanhmi si. August thla chungah aa ṭhi ummi vialte kan dirpiak ṭhan rih u. Happy anniversary. Kan chuah kan i ṭhit um ni hi kum khat ah voikhat te lawng kan phanhmi si. Nan i ṭhitumnak Bawipa nih kum khat an chap hna, a min thangṭhat si ko seh. Ka nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha ka hngalhter law, cuticun ka fim deuh lai. Bawipa kan Pathian, kan cungah na thluachuahnak cu um sehlaw, kan thil timi kip ah khua-awng kan pemter ko. Kan thil timi kip ah khua-awng kan pemter ko. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Cheukhat cu tu thla hi an chuah ni thla a si i Bawipa an nunnak ah kum khat na chap chih hna kan i lawm tuk hringhran. Kan chuah ni thla kan phanh hi kanmah thazaang a si lo, kanmah ṭhawnnak zong si lo, kanmah schedule le kan program a si hrimhrim lo. Nangmah kut ah kan um. Nangmah thawngin Bawipa kan Pathian kum khat na chap hna i an chuah ni thla ni sunglawi na phanhter hna caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, anmah le an kum rup in kum khat na chap chih hna i Bawipa kan Pathian an chuah ni ri in nihin ni tiang Bawipa damnak na pek hna i thluachuah na pek hna i Bawipa an nunnak cio ah damnak in na khahter hna i thil ṭha in na khahter hna i thluachuahnak tampi na pek hna i Bawipa ngeihchiah chawva fimthiamnak le thazaang in cawk khawh le thlen khawh a si lomi damnak na pek hna i nihin Bawipa kan Pathian atu thla hi an chuah ni thla na phakter hna i cheukhat cu Bawipa kan Pathian an chuah ni thla an lonh cang. Nihin hi thla dih thaizing kip tu thla dih lai maw kan Pathian Bawipa, kum khat na chap chihmi hna cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nun khuasaunak pe hna law tukum an chuah ni thla na phakter hna bantukin hmaikum lei zong ah Bawipa na thluachuahnak ram a luhpi hna law an kum ah kum thar chung an luh bantukin Bawipa kum thar thluachuah chung an lut i kum khat an upa deuh i kum khat nangmah he an in neih deuh caah Bawipa kan Pathian nangmah nih thluachuahnak pe hna law an rianṭuannak kip ah an thil timi kip bat khua ong pemter hna law Bawipa kan Pathian teinak pe hram ko hna, luatnak pe hna law teinak luchin chin hna law Bawipa an mah le an chungkhar cio ah Bawipa an mah le an rianṭuan an kawl hawlnak kip ah thluachuahnak in khauhter hna law Bawipa kan Pathian na hmai an in hmuhnak nangmah an in tonnak a si i hi kum khat na chap hna i an nun ram ah Bawipa kum thar chung an lut i Bawipa kan Pathian cu bantuk cu na thluachuahnak a rel zia thiamtu an si i Bawipa kum khat upatnak le an panh bantukin an ruahnak, an nunnak, an taksa, an thisen Bawipa kan Pathian puitling chungah luhter hna law cuticun zumh awk tlakmi ah ser hna law nangmah sunparnak langhtertu ah hmang hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa kum khat na cham hna bantukin na thluachuahnak Bawipa kan Pathian an i chap thluahmah i an thil timi kip ah khua ong na pemhter hna lai bantukin Bawipa na thluachuah a rel zia an thiam i thangṭhat nun in an ṭhan i thlacam nun in a peknak nun in an ṭhan chinchin i cuticun nangmah sunparnak langhtertu ah hmang hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian an i ṭhit umnak Bawipa thla a phan ṭhanmi hna Bawipa kan Pathian nuva vialte zong thluachuahnak pe chin hna law nihin tu tu thla hi an i ṭhitumnak thla an phan ṭhan i Bawipa kan Pathian cuticun an nuva in an i ṭhitumnak in kum zeizat dah Bawipa khua an khan ṭi lai an rel i an kal ṭi thluachuah na pek hna bantukin Bawipa hmailei zongah hi nakin ai daw chin chin mi an si i an i ṭhitumnak thla an phanh hi an i dawtnak hri a Bawipa a feh chinchinnak a si i nangmah he an i naih chinchinnak a si i thluachuahnak ram ah luhpi hna law cuticun fanu fapa caah thluachuakmi chungkhar ca le Khrihfabu le miphun ca thluachuakmi nuva ah ser hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa thluachuahnak a thar an rel ni thla a si bantukin Bawipa kan Pathian thluachuahnak kum thar an rel ni zong siter hna law Bawipa kan Pathian kum thar chung an luhnak ah hin thinlung taksa thlarau thluachuahnak ram a thar in an luh i ṭhawnnak thar in an luh chinchin nakhnga lam hruai hram ko hna tiah kan in sawm. Kum thar an luh cio bantukin Bawipa an i ṭhitumnak an chuahnak Bawipa kan Pathian na phakter hna bantukin a tangmi vialte ah nangmah sunparnak reltu na thluachuahnak reltu Bawipa kan Pathian an si nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Oh, ngaihthiam tlang lo kei misual. Oh, lamtlaumi ka nunnak ka sualnak ka tuarnak ka tlin lonak vialte ngaihthiam ka si cang kei. Oh, dawtnak lak i a sung bik. Oh, velnak i a ngan bik. Vailam cung a luangmi a thisen sung thawngin mi luat ka si. Hallelujah. Bawipa kan thangṭhat lai, ka nu sung ka tar tlung tiang na dawt na ka aupi lai. Zeithil hmanh tlung seh. ko lai. Ka nu zong ka ter tuk tiang khi na dawt na ka aupi zungzal ko lai. Zeitluk hmanh tlung seh ka ṭih lo. Thlarau lam hruainak nih khamnak thawngṭha ka aupi lai. Mi vialte zum cio tuah u. Pathian dawtnak hi a sung a thuk tuk i Kan thangṭhat lai kan nu sung ka ter tluk tiang na dawt na ka aupi lai. Zeitin hmanh tlung seh ka ṭih lo. Thlarau lam hruainak in khamnak thawngṭha ka aupi lai. Mi vialte zum cang tuah u. Pathian dawtnak hi a sung a thuk tuk e. Bawipa nih sapanak ca ko seh. Kan zapi kan dir hna lai. Bawi Khrih le Khrihfabu caah tiin au cio tuah u kan siangpahrang nih thangṭhat u zeilo hna sang in ṭuan hna i tim u sih. Biatak le phungding ca fek in dir u sih. Jesuh, Jesuh kan khamhbawi ca le a thi in a chuakmi amah. Kan pa le chukholtu ka hmai rak chuah ko la. Kan zapi tein kan dir lai i ka ngaih vialte pen he ing law timi kha kan sa hna lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, dawtnak he bengal na hai khat mi ka Pathian ka Pa nih min thangthat si ko seh. Ka Pa kan i lawm tuk na fale te zarhkhat chung kan rianṭuannak ah ka Pa nangmah nih thluachuahnak na kan pek, lam na kan hruai na kan umpi i kan i lawm. Ka Pa nangmah nih na kan pek ciami ka Pa chawva chungin ka Pa Tuni ah ka pa kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, ka pa nangmah na sinah kan in put ṭhan cang. Ka pa ma cu lawng si loin ka pa mission ca siseh, ka pa New Life ca siseh, ka pa sianthawk in a pe pek kan pekmi vialte zong ka pa nangmah nih rak kan cohlan piak ko. Ka Pathian ka pa ma cu lawng si loin hi kan rak putmi chaw vialte hi ka Pathian nangmah ram kauhnak ding caah ka pa nangmah nih chuahnak kan pek ko. Kan i lawm tuk kan nunnak vialte na kut thiang chungah kan in chanh, kan chaw vialte na kut thiang chungah kan in chanh Jesuh Khrih min thla capa Pathian nung. Amen. Thi a thi hngaw phu nun a nun hngaw phu chim lo phuan dingmi thawngṭha bia kan ngei. Jesuh Khrih dawtnak kong ka hmur le ka nih a tlin lo caah lungdu in dawtnak kong ka chim kho lo. Cu caah ka ṭap tawn. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa ka nun zia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zul cia ka ne daw cu ka zul lai din nak ram phak hlan tiang. Minung fimnak nih minung a thlen lo, minung thiamnak nih mi a sersiam lo. Pathian thlarau a si. Pentecost ni ah mi thong thum thlengtu Peter chimmi bia thluachuah petu Pathian thlarau a si. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa ka nun zia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zul cia kan ne daw cu ka zul lai dinnak ram phak hlan tiang. Joshua le a ral kap nih ral an do Moses le Aaron nih thla an cam cucaah ral an tei. Satan ral do in ka kal lio ah hin thlarau fale nih ka ca thla an cam. Cu caah hna a ngam. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah ni fa ka nun zia i na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zul cia kan ne daw cu ka zul lai dinnak ram phak tlan tiang Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah ni fa ka nun zia i na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zul cia kan ne daw cu ka zul lai dinnak ram phak hlan tiang. Bawipa na sunparnak co seh. A dir khomi paoh dir dingin kan sawm hna. Atu ni Baibal Cathiang kan rel dingmi Korin kuat hnih dal 11 sang 16 in sang 33 kan hmuh ahcun kan rel chih hna lai. Kan nawh ṭhan rih ko lai, ahohmanh nih mihrut ah ka ruat hna hlah seh. Asinain nannih nih cun nan si nan ka ti ahcun ka cohlang u. I porhlawt awk tlawmte tal ka ngeih nakhnga atu i ka chim lengmangmi hi Bawipa nih chim seh ti a ka duhmi cu a si hrim lai lo. Hiti kaa porhlawt lengmang ah hin mihrut bantukin bia ka chim lengmang taktak ko. Asinain minung sining kong ah aa porhlawmi tam tuk an um caah kei zong kaa porhlaw ve ko lai. Nannih cu fim tuk u si kaw mihrut cu nan in khawh zungzal ko hna cu ta. Hna tikah an in hlen hna tikah an in fuai hna tikah an in zohchuk hna tikah nan hmai i an in bengh hna tikah nan in ko hna. Cu bantuk ka tuah ngam ve lo cu ningzah kan si taktak ko. Asinain aa porhlaw nganmi an um ahcun kaa porhlaw ngan ve ko. Mihrut biachim in hei chim ko ning law, annih cu Hebru mi an si maw? Ka si ve. Israel mi an si maw? Ka si ve. Abraham tefa an si maw? Ka si ve. Khrih sal an si maw? Annih nakin sal ṭha deuh ka si. Mihrut ka lo ai ne. Anmah nakin fak deuh in rian ka ṭuan. Ka tla. Tuknak voi tam deuh ka ing. Thihnak in lengmang in voi tam deuh ka um. Sinin voi nga ka ing. Rom mi nih voi thum a ka tuk. Voi khat lungcheh ka ing. Tilawng rawhnak voi thum ka tong i voikhat cu suimilam 24 chung ti ah ka tang. Ka khualtlawnnak ah hin voi tampi tilian ṭihnung ka ton, mifir ṭihnung ka ton hna. Ka phunhawi Judah mi hna sinin le Jentail mi hna sinin harnak ka hmuh. Khuapi chungah khuapi chung ummi thil ṭihnung ka tawn hna. Ramlak ah ramlak i a ummi thil ṭihnung ka tawn hna. Rili chungah rili i a ummi thil ṭihnung ka tawn hna i ka hawikom taktak a rak si lomi hlennak kha ka huah tawn. Rian hrang ṭuan awk a um tawn. Zan it loin voi tampi ka um a herh tawn. Tihal le rawlṭam voi tampi ka ing. kei zong kan derthawm ve. Pakhatkhat sualnak chung i an tlak ah lungrethei in ka thi. Kaa porhlawt awk a herh a si ahcun zeitluk in dah aa derthawmmi ka si a langhtertu kha kaa porhlaw lai. Bawipa Jesuh i a Pathian le a Pa nih lih ka chim lo cu a hngalh. A min cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Damaskas khua i ka um lioah Aretas siangpahrang kuttang i rian a ṭuanmi mangki bawi nih keimah tlaih awkah khua kulhnak vanpang kutka kha a cawnghter hna. Sihmanhsehlaw vanpang a kuainak hmun pakhat in bawm in lei ah a vun ka thlak i ka luat. Baibal Cathiang kan relmi Bawipa nih chuahnak kan pek ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, na ṭhannak le na dawtnak nih hin nifate lam kan hruai i a sual kho ding kan si, a pal kho ding kan si. Biangzawt rat loin um kho ding kan si ko natein na dawtnak nih a kan tlaihhrem. Na velnge nih a kan tlaihhrem i tuchun ah hin inn ah ṭhut lo le mah duh paoh um him lo tein nangmah na liangngannak, na sunparnak le na ṭhannak a thar in theihter ṭhan dingah biakinn na kan pummi kan hmuh tikah hin Bawipa na min ṭha ko seh. Ka Pathian a hlei te tu ah hin nunnak a ne ko ṭung i thangṭhat nun an ne lo ca thla kan cam. Rianṭuan ko ṭung i peknak nun an ne lo thla kan cam. Ca ra kho ṭung skona tein Bible rel nun an ne lo ca thla kan cam. Bawipa nangmah sinah thlacam nun ne ko dih skona tein a ne kho thla kan cam. Bawipa kan sani vialte hi na sinah thup awk ṭha lo caah ka Pathian Salm phuahtu pa nih kan nunnak hi Bawipa thangṭhatnak ca si a ti bantukin hi kan nunmi hi Bawipa kanmah duh ca kan nung lo i nangmah nih kan caah thlarau caah zumhnak caah ṭha bik ten kan ruahmi si caah hi kan nun lio caan ah hin na sinah lawmhnak bia a chimmi na sinah thangṭhat nun neimi le na sinah Bawipa nai tein a num kan si khawh nakhnga rak ka zaangfah ko ti kan i nawl ko. Hi vawlei cung cu Bawipa du tlian sa bantukin mi cheukhat cu zawfa ruangah atu ah hin biakinn a phan kho lomi le online zoh kho lomi an um ko lai. Ka Pathian damnak pe hram ko hna te ka nawl ko. Cuticun pawcawmnak caah phunphun an ṭummi ca thla kan cam. Bawipa nunnak caah a cawlcangmi vialte hna zong anmah lam pahrang cio le anmah le an interest cio ah Bawipa umpi hram ko hna law cuticun an rianṭuannak kip cu an kawlnak kip cio ah hin khuaruahhar in phuang law cuticun na dawtnak le na velngenak in lamhruai chim ko hna te ka nawl ko. Innchungkhar hi Bawipa nangmah thluachuah kan hmunhma a si. Cucaah cun fanu fapa ngeimi vialte nih hin fale he caan a pe khomi, fale caah thla a campiak khomi le a hleicem kum hleinga tang vialte nulepa hna nih hin fale he Bawipa caan an pek i na thawngṭha na hrawmṭi i cuticun hi an no lio tiah na khamah thawngṭha an tu khawh nakhnga thla kan cam i nu le pa hna nih hin fale hi a dawhzer kan thiamter hram ko law cuticun fan duhnak kha biapi sin lo tein nu le pa hmang in na khamah thawngṭha le na biathli tu hi fanu pan in theih khawh nakhnga ka Pathian Fale hi nangmah sin ah hmuhmi ro an si bantukin nu le pa hna hi ro hi a zohkhenh zia le A kilzia kan them khawh nakhnga maw Bawipa nifa nunnak ah na dawt thlaici hi ni ben hlai in tu hram ko hna te ka nawl ko. Zeicahtiah cu maw ka Pathian Moses na ka zoh tikah maw Israel mi hna nan Pathian lawnglawng hi na thinlung dihlak, ruahnak dihlak, thazaang dihlak, fimnak dihlak na daw lai ti te bak cucu khua kan thawk lai tiah innchung in thawk hau maw Bawipa innchungkhar a nuammi sana ding caah nulepa ṭuanvo kan theiter nupi ṭuanvo kan theiter va ṭuanvo kan theiter law nangmah naa lawmhnak innchungkhar si khawh nakhnga an ca thla ka cam. Nu le va zong hi dawhria te an ummi ngaithiam num ne te hram ko hna law maw ka Pathian hi Khrihfabu zong nih hin fimnak thiam tampi kan herh ko caah kan fanau hna zong an sin khanak ah hin zeidang zeidang nakin nangmah lawmhtertu le fimnak kan khawh nakhnga lamhruai hram hna law an college kainak ah an sianginn kainak ah nu le pa nih ka hmu hna ai lo sihmanhsehlaw a hmutu pa nangmah na si. An ṭhut an dir an lungput an tonmi vialte Bawipa nangmah duhmi a si khawh nakhnga cawn thla kan cam. Ka Pathian hi Khrihfabu dihlak vialte le chungtel vialte nih kan rian ngan bikmi cu hi Khrihfabu hi thlacamnak in zohkhenh, pumnak in zohkhenh, thawhlawm peknak in zohkhenh, thangṭhat nun zohkhenh si caah chungtel rian timi hi kan dihlak kan theih khawh i cuticun kan lucimi Khrih lei ah hin a lamkip a ṭhangchomi kan si kho nakhnga dawtnak remnak le Bawipa cuticun kan Khrihfabu vialte nih hin Bible sengah kan si dih ti kan theih i hi ZBC hi Bible seng si ti kan theih i hi Bible seng simi cungah kan tikah hin kan dihlak vialte Bible kan cawnmi hi kan nunnak ah lamhruaitu ah kan ser hram ko ti kan nawl i ka Pathian cu cucun aa pum lomi hna caah pum a sawm khotu kan si khawh nakhnga le thangṭhat nun ne lomi caah thangṭhat nun a nehtertu kan si khawh nakhnga pumpak missionary ah hin kan hmang cio ko ti kan nawl ko. A chukha tuzing ah hin an va a pum in kan um lai. A nupi a pum in kan um lai. A chukha a nupi an pum lai, a va pum in kan um lai. Bawipa, na kan pekmi nunnak hi nangmah thangṭhatnak ca caah hi Khrihfabu kan kip ṭhancho khawh nakhnga kanmah le ka si kho to te cu in Khrih caah tha thum si loin Khrihfabu ca tha thum si loin Khrih le Khrihfabu ca nun caan sani vialte a pe kho tu ka si kho nakhnga kan nunnak hi ka zafa rih ko tiah na fapa Jesuh Khrih min thla ka cam. Amen. Kan i tlum deuh lo caah khan a cung kha kan van kai i a ruah zia rak kan thiam law. Tuchun ni kan remh ding hi kan pastor mino kan pastor Reverend Thabik nih Thabik Lian nih kan phuah piakmi si lai timi te kha kan theihter ta kan duh hna. pangpar dawh kan si. Kan ram le miphun cawisangtu, miphun dirkamtu, bochan tlakmi hna kan si zungzal lai. Nihin mino thaizing hruaitu kan si. Kan khua le kan ram ca par dawh kan si. Kan thinlung ruahnak dihlak le thazaang dihlak in Bawipa thluachuah kan ram cawisang usih. Zeithil kan cung tlung hmanh seh, thi tiang saṭha kan si lai. Kan si. Kan khua le kan ram ca par dawh kan si. Le miphun a cawisangtu, miphun dirkamtu, bochan tlakmi no kan si zungzal lai. Nihin mino thaizing hruaitu kan si. Kan khua le kan ram ca par dawh kan si. Kan thinlung ruahnak dihlak le thazaang dihlak in Bawipa thluachuah kan ram cawisang usih. Zeithil kan cung tlung hmanh seh, thi tiang saṭha kan si lai. Hello. Okay. Hrisawhnak kan vun palh si. Hla kan remh piak tu mino cungah kan i lawm. Zan hnih kan cawng lai tiah kan ruah i ningani zan kha barbecue rawh dih in kan cawng lai kan ti. Bawlung kun ah barbecue kan rawh i vai hla kha kan cawng manh ti lo. Kan barbecue ei le kan biaruah kha sau deuh sual i zahan zan kha nazi pakhat le cheu chung hrawng kan cawng i thiam cu kan thiam deuh rih lo. Kan hla kha tawi te nain a thiam a har deuh miphun hla a si. Cucaah 3 4 in kan ṭial mi si. 3 4 khi solo a nuar deuh mi tein phan lengmang mi si Laimi nih cun let khat in kan vun ran i ntem ma kan ser i tikin kan i ziak cu kan i ziak tuk lo ma kha kan vun cawn ṭhan te lai ICBC lei zong kan i phorh te lai tiah kan ruah mi si. Zeikhom nei sungah kan i lawm tuk. Mino nan zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah hun chim ka duh. Nihin hi kan nu le gospel in kal i kanmah duh ahcun i ṭaih hlah usulaw kan duh bik cu asinain a ruang tampi ruang ah khan si. Sihmanhsehlaw a pummi kan tlawm hlei lo. Inn leng i nau a puami belte tlawmpal an vun tam deuh i voi dang nakin hman vun thlak hna ka duh. Voi ah tlang tlang ten vun dirter i hman hna vun thlak i record na vun tin ding ah khin a rem ngai ti khi voi ah ka thinlung a hung chuak i kan cungah kan i lawm. Kan nu le zong Pathian nih lamhruai hna umpi ko hna seh ti kha hun chim ka duh. Kan caan hi kal ngai cang, nazi pahnih a tling pah cang i nihin hi phung ka chim tuk lem lai lo. Voi kan hnu lei Sefiri Hreng Leng nih vun kan sikmi bia herh tam tuk nan chim herh lo ah timi kha tu hi keimah nih vun nolh ṭhan lai i voi ah ka bia herh kha mi pahra hrawng si lai. Mino hna thazaang ka vun pek mi hna kha minute pahra hrawng te si te lai ti kha vun chim ka duh i cun nak cun ka tam deuh sual hnga dik maw? Tuzan lei mino pumhnak kha a vun thanh cang ko nain vun nolh chap ka duh. Aho paoh a kum ri khi a loin i pum khawh si timi te kha hun chim ka duh. Cun duhtin pa nih hun chimmi zong kha vun nolh ṭhan ka duhmi cu keimah hi Central Area EC ah khan ka tel ve i kan Khrihfabu in tlawm tuk kan kal ah khan keimah kha sik ding kha ka si i OB nih cun biachahnak tak cun vun tuah rih lo nain tukha duhtin pa nih a ka chimnak khan cun Khrihfa upa in a tlawm bik minung panga voi ah tuchun ah hin meeting ah khan secretary sin zong kan vun chim cang i an vun kan ceihpiak ṭheo te lai. Fial bak kan zaangfahnak ten rak fial teu ti kha vai OB lei nih kan vun chah te ding mi si. Mah kha si ma cun mino lei zong pathum hei ti bantuk, nubu lei pathum hei ti bantuk, minung pakua hra tal kal kho selaw vai tlun kalnak le riah ṭhutnak kha cu kan pale nih kan liam piak te ko lai timi ruahchannak ka ngei. Ka lawm. Bible ca rel ka duhmi Timote kuat khat a ngan pali hme hlei khat hlei hnih kan rel lamang mi kha a si. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zomhtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw ni biachim na holh rel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeihmi ah siseh, zumtu hna caah tahchunh awk tlak va si tuah. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Mino kong kha kan president pa nih Zoba nih a vun chim cang i tlawmpal te kan kal han ning kha vun chat wa vun chapchuan ka vun duh. I mino kan i tinhmi cu Khrihfabu pi ah tinhmi cu Khrih lei ah ṭhan kha si, zumhnak lei ah maw Pathian lei kal hlan kha si. Mino zong Bupi nih kan i tinhmi pin ah khin tinhmi dang khi Khrihfabu a um thiam lo. Mino vialte hna zeitindah zumhnak lei kan ṭhan lai. Khrih zultu sinak lei ah, zumhnak lei ah, Khrih cawnpiaknak zulhnak lei ah zeitindah kan ṭhan lai ti kha a si. Cu cu practical in mui vun hmuh khawhmi ah biakinn ah vai zeizat dah kan phakpi khawh hna lai ti kha kan i zuammi si. Zeicahtiah biakinn cu thawngṭha kan theihnak si, Jesuh kong kan cawnnak si, Bible kong kan cawnnak si. Vai ah kan senior pastor zong nih vai Bible siang nan ruah lai tiah kan ti lengmang i mu thlacamnak zong khan a vun telh chih tu ah khan kan phak hnu hnu cu aho paoh kan si ah hla kan sa, thawngṭha kan ngai, Bible ca kan rel. Cucaah cun zeitindah biak kan phakpi khawh hna lai timi hi ruat ko usih ti kha kan ti. Cu ahcun vai caan kan pek khawhmi hi, cawlcanghnak caan kan pek khawhmi hi zarhtani zan lawnglawng, zarhtani lawnglawng hi si. Phundang chim ahcun maw, zarhtani hmanh hi chun ni tlak si lo, zan lei sang deuh in khin zan tiang khi a va si. Har ngai ngai. A hlan bantukin a hlan ahcun US kan phak ka hrawng ahcun khuazei Khrihfabu paoh an si, US nunning hi kan i ziak lomi thil tam tuk um rih caah kanmah kan community chung te lawng khan caan kha hman cio si, caan kan pek khawhmi rak tam deuh. Sihmanhsehlaw atu cu ni le caan nih a liampi, kan duhnak ka paoh ah kan kal kho i kanmah tein kan duhmi thil paoh kan tuah kho cang tikah Khrihfabu caan pek kan i harh chin lengmang mino zong cun si zapi zong kan si zarhtani lawnglawng hi a tlangpi in atu i mino kan timi hna nih hin caan kan pek khawhmi si. Hi hi zeitindah caan kan hman lai ti kha he kan ruat kan tuah duhmi kha le tam. A hmasa bik ah i hawikomhnak i hawikomhnak lo mino hi ṭhancho khawh si lo ti kha aho paoh nih kan i fiang. A pahnihnak ah choir choir hi biapi bik ah kan chiah zeicah tiah hi bupi pumhnak ah Pathian thangṭhatnak ah kan i tel ve. Pathian thangṭhatnak ah vai aa tel ve mi kan si, caan ngei pengmi kan si cang fatin ti kha lungput a kan ngeihter i mah nih cun vai biakinn ah a kan hnuh ti kha kan ruat i atu tiang kan cawlcanghnak ah every week kan tuahmi cu choir hi a si. Hi pumhnak thlakhat voi khat kan tuah. Bible study hi caan caan ah choir kan cawn pah in khin kan tuah i keimah le Cung Ro nih hin Sia Cung Ro nih hin kan hruai tawn hna. Ka chim bantuk in khan tu tiang hin cun choir hi biapi bik ah kan chiah rih. Pumhnak hi seh thazaang kan vun pek deuh tuah kan vun ti lai kan vun ti ah hin an zapi ngawt in hin a pumhnak nan ti si ahcun biakinn a phanmi hi kan tlawm deuh lai tiah kan ruah ti kha si colh. A ruang cu zarhpini ah kan i pum peng rih ko, upa pumh hi kan i hrawm kho rih ko ve. Ca cun pumhnak tu hi tlawm deuh rih ko seh khoia tu hi zarh fatin si ko seh ti kha hruaitu hna lawng si loin hika lei a ṭhumi hna zong nih hin tam deuh cu mah ti khan an ruah rih. Cawn caan tu hi sau tuk hlah seh ti kha an duh i nazi pakhat cung lonh lo ding in hin kan i zuam. Pathian bia theih kha Pathian lei ah karhlan kha kan hmuitinh a si bantukin atu kan vun ti bantukin mino pumh kanmah ten Bible study ti hna nakin khan vai zapi sin i kan i pum i thawngṭha kan theihmi hi a biapi bik ah kan chiah rih. Zaangfahnak tein structure kan vun ka vun timi te kha kan vun hruai ning te kha vun ka kah piak la PowerPoint ah nan ready si si ahcun. Si khi ka lai khin khi khi tu kan i ṭhihruai ning a si zo nih vun chim lengmang mi kha youth ministry tang ah khin a tampi upper classmen ministry kan ti mi khi khi high school tiah kan ti mi kha si. Anmah high school hruaitu pawl nih upper classmen tiah kan auh piak un ti ruah khi sullam cu high school senior junior si lo cun college senior junior timi khi an auhnak hna min a si. Khi ti hin kan auh college ministry um, young adult ministry um, sport ministry, college ministry college kai lio mi young adult timi cu tu kum 20 kum li cung kha si. Sport ministry cu atu i CCI te hna i bawlung pakhatnak le bawlwal pahnihnak pakhatnak an kan lak piak mi te hna i hi ministry nih hin an kan hruai. Tangka zong hi atu hi thonghra deng mang kan hman cang sport ministry maw hi nih hin a kan funtom ngai tiah kan ruah i a hlawk tiah kan ruah fawn. Cun community outreach kan ti, community ca zeitindah mino nih kan i pek khawh ve lai, social event, mino event tete kan ngeihmi pawl kha anmah nih khin an kan ṭhihruai. Choir ministry taktak in kan chiah, music ministry in, music ministry nih khin a huap kho deuh tawn lo i rianṭuannak ah mah ten kan chiah. Praise and worship team khi taktak tein kan chiah hna. Tang khin aa tlum lo worship committee tuzan lei kan i pumhnak ding te hna le cun mino voikhat thlakhat voikhat kan i pumhmi hi cungro nih a kan usawng i a kan hruai. Worship team nih khin hi bupi hruaimi nih hin hlasak te hna khan kan hruai lai lo, taktak tein kan sawng hna i anmah kha hmailei caah rintlak sinah seh kan ti. IT media hi bupi bylaw ahcun mino tangah um lo nain practical ah hin mino tangah um lo awk ṭhat lo ca kanmah nawl in mai hi theihthiamnak in kanmah tang kan chia, kanmah nih hruaitu te kan hun thlah hna i khi ti khin a kan kal chung i Khrihfabu cu dawtnak in kal a si caah nan kan theihthiam i kan i lawm. Hi cawlcanghnak pawl hi a hlan ah mino upa nih zei paoh vialte kha ṭuanvo lak dihmi kha si ti loin mino upa nih ṭuanvo direct lakmi kha um ti lo, rian vialte hi kan cheuh dih ka hin rian ting dih usih kan ti. Committee hi pariat in pahra tiang kan vei hi cawlcanghnak hi kan pek lai i rian kan ngei cio ti cun hi kan 80 hrawng minung a tlawm bik an i tlum cang. An i tlum tikah mi hi tu kum ah hin kan ṭhawng tuk rih lo natein hmai kum hin kan kar hlan hin ka ṭhawng deuh rih lai ti hi zumhnak kan ngei i vai dusa dusa ten hi ti saksia te hi hruainak hi cu phunphun hruai khawh si ko i hi zong hi ṭha lo kan kan thlen ṭhan te ko lai i ma kha atu hi ti kan kalnak cu si. E serve English service hi tuzan lei bak kan von thok ding mi si. English service kong hi kan hnulei zong a tawi te cu ka chim, sihmanhsehlaw von nolh chap ka duh. Ka ti bantukin Zophei cu Pathian nih holh thluachuah a kan pek, kanmah holh te kan ngei. Kan innchungkhar khar ah 180 Zophei holh kan hmang. Sianginn ah Mirang holh an hmang. Biakinn lawnglawng ah hin Lai holh kan hmang cu hmanh cu Sunday school cun hmang kho ti lo tukah. Cu tikah a dang Khrihfabu CBC USA a dang Khrihfabu nakin Zophei hi Lai holh holhnak ah a ṭumchuk bik kan si. Atu ah camp kan auh tikah atu hika ṭhumi hi cu Lai holh an theih pah rih an zapi ngawt in maw. Sihmanhsehlaw Sunday school tu kai lio mi cu Lai holh in Pathian bia chim awk an ṭha ti lo. Mirang holh in Lai holh chimmi zong kha Sianok pate nih Lai holh in cawnpiak hna siamah Lili nih leh cang cu mu. Mirang holh in chim cang. Kha dirhmun kha kan phan. Cucaah fiang bakmi cu hi hnu kum kum ruk sarih riat hrawnghrang ah khin cun Zarh fatin ti awk hmanh in Mirang service hi a um a hau te lai. Zeicahtiah kan fale Sunday school kai lio mi hna khi cu a zeitin hmanh in hin ha bantuk hin bupi pumhnak a hrawm kho ding an si ti lo. An ṭhu zong an ṭhu sawsawh cang lai. Thawngṭha hi thawtnam an thei tuk ti lai lo. Cucaah kan duh zongah duh lo zongah kan nih cu English service hi CBC USA Khrihfabu lak ah hin a hmang hmasa bik hrimhrim kan si hi a herh i cucu kan sining nih khan a pek cang i tuzan lei kan thawk dingmi zong hi kan va pehzulh khawh lo hmanh ah hmailei ah kan tuah ding ṭhiamṭhiam khi a si ko. I cheukhat nu le pa nih cun cu tu rumro le vai rumro cu English service kong ko ruah cu a si kho hnga maw ti a siarem lomi te zong kan um pah kan fale zong cu anmah san tlaih lo si ko em cu vai lai holh thiam duhnak lungput zong hi an ngeih pah awk si ti khi a ruatmi zong cu pakhat pahnih cu kan um pah tiah ka ruah. Keimah zong nih keimah sin zong ah chimmi kha kan um i anmah duh thim si lo, zeicahtiah innchung khuakhar ah kan hman sianginn ah Mirang holh lawng an chim tikah Lai holh holh ṭhan hna seh ti kan duh si si ahcun innchung khar kha number one nulepa nih Lai holh kan chawn kho hna lai maw? Cun kum khat ah voi khat samma i zarh khat hnih kan tuahmi khi cu a tlawm tuk. Sunday school class hrimhrim ah hin zarh khat ah nazi pahnih chung ah hin nazi cheu tal lai cawnnak kan pe kho lai maw? Nunphung le zatlang nih tah zei vial dah ṭuanvo kan lak khawh ti kan zapi tein va ṭan lulh ah khin Lai holh ah hin kan kir ṭhan kho hnga maw? Big question nganpi, question nganpi si. A har ngai. Joshua pa he kan hnulei ah khan Noah ak kha kan khualian pa kha kan va zohpi kan i ceih pa kan mah pahnih kha kan i al pah. Ka do Lai holh kir ṭhan ding ah cun nu le pa bak nih number one nan chawnh hna hau ka ti. A ka timi cu ka ning ri ka nui thlang paw zei rong te maw ka so te li cu le le ri ka chai hia a ka ti. Bia khi a di i ka hei chim duh mi cu a hmaan mi bak khi si. Kan holh thlum tuk cang mi kan ngaksa te kan holh cang min kan khakal ta kan kan thiam sai lo min Lai holh in kan fale chawnh timi cu har tuk ve cu mu. Zeitin kan i ti zong ah mah kha cu zumh khi a um sai ti lo. Sa cun kan nih sa cun no choice a si cang. Kan duh zong ah duh lo zong ah nu le pa nih keimah zong Mirang holh na thiam ma thiam hlah, phung na chim kho ma chim kho hlah, eh kai chim lum cu kan duh hak mi kan chim mi khi cu va chim sawsawh ke va si. Kai chim duh mi cu hi ka lei siang kai mi bantukin thong chim ta hna cu kan ti kho bak lo cu mu. Upat deuh cu ku Simon pa hi tlawmpal India lei kai mi si va ti kho pah lai. Kan ti kho lo na tin thazaang cu kan pek a hau ti kan theih i cungro nih rak kan hruai kan ti i tuzan lei ah kan hruai lai. Nu le pa nih thazaang kan pek a hau, thim ding lam kan ngei lo. Mai hi youth ministry a biapi taktak mi pakhat a si. Hi kan thazaang kan pek ṭung lo si cun kan fale Lai holh thiam ti lo mi hi an duh cun va tlau cang ko hna seh ti kan a lo cang. Lai holh zong kan kirpi kho ti hna lo fiang. Mirang service zong thazaang kan pek lo cun annih pawl cu va tlau cang ko hna seh ti khi kan dirhmun khi a si hnga. Cucaah cun thazaang pe hna usih. Kanmah a hmasa bik i Mirang holh service kan tuahmi zong hi a khan si ko, a phung si ko. Pathian nih thlua a kan chuah ruangah holh a kan pek ruangah a si ti kha a hun chim ka duh. Ka zawn ka ahcun a ka bia vung sau ngai i a vun ka theithiam law. Youth ministry hruainak ah hin kan ruahnak hi a dang ngai hna. Kanmah pastor te zong hi kan ruahnak ha khat lo. Hika lei kaimi siang kaimi Bible siang a dihmi kan nau le ka ti hnga maw, pawl nih hin khuaya usa nan pekmi hi cu a si leuh lo dah kaw, khuaya nih mi thleng kho taktak lo, mi a sersiam kho tak lo, Khrih hnuzultu ah sau kho taktak hna lo mi hi cu pumhnak le Bible study tu hi pakhatnak chiau law, khuaya tu hi a pahnihnak pathumnak in chiau law, cuticun hruai hna usila yi cun ṭha deuh lai ti kha fak pin an kan chimh ve. Kan vun ti chun lai kan ti ahhin mino kan thlau dih hna lai ti phangmi hi kan lo Hika hrawnghrang ummi hnarcheu hrawnghrang hi a chuak ti lo colh dingmi khin lo. Kan i al tawn hna. Khrihfabu dawt cio ca cun si i hmailei cun aa va thleng te ko lai. Sihmanhsehlaw atu cu Laitlang lei in kan rak phaknak zong sau rih lo. Kan tradition kaltak zong hi kan tuah tawnmi kaltak zong hi a har ngai. Kan i ziakmi hi voi khat ah hin kaltak awk hi a ṭha colh lo i duhsah deuh tu in a si ti a hau ma kha kha kan i hnawh tuk si cun kan ministry hi a fail lai ti hi kei cu ka dirhmun si ti kha kan hei chim tawn hna i kan ruahnak cu aa khat cio hna lo. I hmailei ah cun khuaya khuaya kan ti lengmang mi zong hi meno ministry biapi bik si loin vai Bible study le pumhnak mino tattat ten pumhnak zong he khin aa va thleng kho te mi si ko i hruainak timi cu i thlen lengmang phung kha si. Cun vai ṭhami le ṭha lomi kha cuai thlai chut lengmang i hai si ṭha deuh rua lo cun thlen lengmang ding kha si ko i atu lio mino hruaitu hna le keimah mino pastor ti khawh mi cu solfa le music te cu ka pahrang zong va si tikah khuai hi usa kan pek i vai pumhnak le Bible study tu hi mino cawlcanghnak ahcun second deuh ah kan chiah caan kan pekmi kha a tlawm tuk caah ti kha kan mino cawlcanghnak he a hun chim ka duh. Atunai Bible kan relmi ah kha Paul nih Timote sinah ca a kuatmi a si. Hihi na cawnpiak hna lai a ti. Ka hun relmi khan kum a no ruangah ahohmanh in zomhtaih hna hlah seh, sihmanhsehlaw na ziaza na nunning ah na biachim ah na lungput ah na thianhlimnak ah zeizong vialte ah zumtu hna caah zohchunh awk tlak va si tuah. Tahchunh awk tlak va si tuah. Mi nih cawn awk tlak va si tuah ti kha a si i hi kong hen tampi sermon kan theih, tampi zong an chim cang. Sihmanhsehlaw keimah nih thazaang pek, mino pawl sinah thazaang pek ka hun duhmi hna cu a chet pali in tawi tein chim khawh ka hun i zuam lai. US ram ah atu ah kanmah Khrihfabu chung zong ah mu hawikom ṭha ngeih timi hi a biapi tuk i kanmah upa pawl hi cu aho kan vai komh zong hin kanmah ning te kan si cang. Sihmanhsehlaw mino caah cun rawhralhnak lam ah a fawi bikmi cu hawikom a ṭha lomi lam ding lo ah a kan hruai khotu hawikom i hmuh sual hi ṭihnung bikmi si. Zeitluk in nangmah tein naa zuam zongah influence an tuahtu hawikom a ṭha lomi pakhat te naa hmuh sual si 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 ahcun na dih cang. Ṭihnung taktak. Cuahcun hawikom hi thim thiam kan herh. Aho dah ka hrial lai i aho hi dah ka komh lai ti zong hi ruah a hau. Hrial kan ti tikah zei kan ti lai? Mi va huat kha si lo maw? Mi va huat kha si lo. Aho dah ka komh lai, aho dah ka hruai khotu si? Kanmah nih kan hruai khawh hna si cun a poi lo. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan hruai khawh ṭung hna lo si ahcun annih hi cu sau deuh ka komh ahcun lam ka tlau sual lai tiah kan i hrial hi a herh bak ko. Cucu hawikom komh thiam, kawl thiam tinak kan chim ka duhmi cu kanmah hi tah hoi ṭha kan si maw, hrialmi minung kan si sual maw, hoi ṭha si usih, a hruai khomi si usih ti kha thazaang pek ka hun in duh hna. Mi nih komh duh lomi hi minung tampi kan um i kei hi hawikom hi ka ngei tuk huaha ve rua lo ti hi ka ruat natein ka hrokhrol ruang ah cun si lo fiang cu mu. Capo hna ka hei thiam lo ruang ah maw, silo cun machot biak hna ka hei thiam lo ruang ah maw, kong tu ah khin a va si hnga i aa rel deuh mi cu ka rel deuh hei ti ko ning law ka hrokhrol hna ruang le lam ding lo i ka pialpi hna ruang ah khin cun minung sinak na si rua lo hlah maw ti kha ka ruat i mi nih hrialmi minung si cu a fak ngaingai cu. Hrial a haumi minung si ko na tein komh a thiam ngaimi mi nih an komh duh ngaimi hna zong khin um i khi zong khi nu le pa nih cun e ka fanu ka fapa hi khi nu khi pa a komh ruangah a lo tlau cang i komh hlah sala a ṭha tuk hnga mu hawikom dang kawl piak kho sala ṭha hnga tuk chim le ceih caan hi tampi a um kha bantuk i ceihmi mino kan si lo ding hi a biapi taktak. Kanmah zong nih hawikom ṭhalo kan hruai khawh lo mi hna cu hrial bak a hau. Kanmah zong hawikom ṭha kan si a hau. Hi khua ah ṭhumi zong hi Mi nih hrial sualmi annih khi kan komh si ahcun kan lotlau sual ah tiah mi va hruai cu sim lo mi nih hrialmi kan si sual kha cu ngaihchia tuk kan si ti kha chim ka duh i um zong cu kan va um lai tiah ka ruat lo hawikom ṭha si i zuam hna usih. Kan hoinu kan hoipa caah hruaitu ṭha zohchuntlak si i zuam hna usih ti ti kha a hmasa bik ah hun chim ka duh. A pahnihnak ah thil ṭha hi thil ṭha ti ka ti tikah thil manfak hi uar tuk hna hlah usih. Laitlang lei kan um lio ah khan thaithawh zanriah kong ah kan buai i kan lungre thei mi do kan cawi i thaithawh zanriah ei awk te kan ngeih i kan fale siangkai nak le ngandamnak te Pathian nih thlua kan chuah sin dang hin cu kan buai ti lo ti hi ka rak ruat nan ruat cio lai. Sasal US kan phan i kan fale kong cu um nu le pa thil ṭha kan duh khawh ning hi thil ṭha ka ti tikah maw thil man fak brand ṭha mi kan duh khawh ning hi ka ka ruah har ka ka ruah har kei nu pawl le bang cah thil hi an i cawk i cheukhat cu bizu an chiah at ka vai ka chim lai lo keimah ka chungkhat nu mu a bizu ah hin aa tlum lo Closest ai bah rih aa tlum lo. Kum khat chung nifatin i thleng sala a dih lai lo ti awk in khin a thil tam. Ka zoh i tangka hmuhmi vialte hi maka hin pei a kal ko lai hi ti khi ka ruat i zeitin dah siarem hnga maka kha vai chungkhar cawm cio mi kan fa kan ngei hmailei kong ruat tuak cio mi kan si. Thil ṭha kan i hruk ruang ah hin kan ngandam deuh selo ti tlawmpal ti khi a phu cu selo mei kan lufa a tal dam deuh selo aning a thau zong kan thau hlei lo a der zong kan der hlei lo zeitin dah chungkhar khuasaknak hi tluk hmailei fale kong ah a biapi mi ah zeitin dah mi hi kan nu le nih thil hi zat zat cawk hi an siarem hnga ti khi ka ruat ko. Second hand ha cawk khi cu ti awa ning deuh brand a ṭha lomi cu a duh bak lomi kan tam tuk cu mu kan tam tuk cu mu kan i hruk i puai ah kan chuak biaknak kan ra i a ngaingai ti ahcun kan thinlung khi kan thil a um cang cu mi nih khin an kan zoh hnga maw an lungchung ten zeidah an kan tuah hnga mi mit vialte hi kanmah hen aa tong dih cang rua ti phun in khin kan i ruat cu mu thawngṭha zong kan ngai kho ha lo ngai ngai te cun kan thinlung chung khin zeidang khi tam a cheukhat cu a um ti lo cu kan thil khin ho a kal cu kan fale kong kan chim hlan mu kan thluak khi check awk ṭha selaw kan thluak chung hin zeidah kan ruah an ruah hnga ma la pawl khi ti khi vun kau vun zoh khi caan caan ahcun ka lung khi a chuak lungretheihnak a dang an ngei ti hnga maw tuaktan mi an ngei ti hnga maw ti ka ruat zeicah tiah ka hin cun thiang te hruk ṭha dawh te hruk vai thil i thawm hi ṭha caan caan ah zarhpini pumhnak caah cun thil ṭha pah mi zong kha kan herh ko zei maw zat cu mu cawk ding si ko eh sihmanhsehlaw a hlei hluat tuk i cawk khi kanmah nih cun zeiti khin ti kan va sui hna kan vai oi kan thil kan vai oi zong ah khin angki chung ah chiah awk ṭha ko mi hi ka hin ti hin kan ba i mah khi khi mi nih zeitin dah an kan ruah ti khi kanmah ten kan i thei lo cu mu a ṭhin an kan ci hlei maw an kan thangṭhat maw ti khi kan i thei lo a ngaingai ti cun US cun kan sining kan i thei di aho rin dah aho company ah ni ṭuan ni lahkhah ai ti zong kan i thei di cu tangka kan ngeih ding mi zong khi tlangpi cun hi zat hrawnghrang hi a tam bik ah a khon kho deuh ni ngeih si lai hi zat hrawnghrang hi ti khi vai a tlang mi thei di si mu a ṭhin kan i ci hleinak zong um lo a cheukhat tampi cu a ṭhin tuk ni te deuh cu fiang ten chim ahcun maw khuaruat kho bak lo ah khin kan i ruat cu ko ah a si zong si pah cu a si zong si pah cu khuaruah khawh deuh lo zong khi a si pah cu kan nu nih hi Pathian nih thlua ka suah i hei ti ning law numpi le fak hi ṭha lo nan maw an si thil hi duh bak lo vai duh bak lo khi ti ka ṭha mi pakhat nih cu duh ko ai sihmanhsehlaw a tampi zawk hi a duh bak lo cung ah hin ka lawm ngai mah kong ah cun maw dang dang ko zong khan um pah rih ko lai na ten mah kong ah cun ka lawm ngai a dang zong hi si cio lo ti hi kei cu vai kan duh piak ngaingai hna a paam tuk kan pa le nih truck. an i cawkmi khi vai ka ruat tawn i caan caan ah khin thing te hna family her i phorh caan a hauh tete khi um vai ngasio le ram vai ti hna kal caan ah sazuk te hna chuan le phorh caan khi a um i aa rel deuh rua lam ti khi ka ruat nan a thong som nga hrawng an vun pek bill an vun tuak an i hnek bak an i hnek cu mu an hnek bak khin an i hne motor ka cawk cang i rian ka tuan khawh lo cun si kho lo ti bak kha an ruat cang an motor nih khan an mah kha uk cang hna sal cang hna nak cun mu an mo kan motor sal da kan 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 tuan mu caan caan ah kai chim mi cu tangka kan i pa ko khin cha va rel rih he khi khi cu zei kan herhnak te khi vu mi ava ning deuh rih ti khi ka ruat Sihmanhsehlaw thil hrukfenh ai te hna a dangdang cun a khan a bang nia kan timi tangka man fak tuk tana kan vei mi kanmah cu chim lo Taluk mirum pa min ka vun phit lengmang cu khi hmanh nih khin thil ṭha hi duh tuk hlah u hruk cawk lo le ti cawk lo a cawk khomi pa nih khin thil ṭha hi duh tuk hlah u tiah mi forh lengmang cu a herh bak lomi si kan nunnak ah ti si ka hei chim duhmi cu minung hi kanmah kan i cin hi pei a zat cu zia cu kan i hruk mi cu mi za ma kan i hruk lem kanmah kan i lungsi cun za lo ma kanmah tangka sin za lo ma ti khi kan hei ti ko hmaan ko kei ka khuaisian cu zeitin dah chungkhar kong hi tluk tuak tan mi tam ah hin mah cu vialte thil i cawk le herh lomi cu an i lungsi khawh hnga ti hi ka khuaisian cu si nan ni zong nan si cio ko lai mi nih hin a ṭhin an kan ci hlei lo a zoh zong an kan zoh hlei lo ti kha i theih hna usih law ti khi nu le pa lei in khan hun chim ka duh. Mino pawl nu le pa thil fak thil man fak ho a hmangmi nan um le um lo ka hngal lo. Ka hmuh pah lengmang hna. Ka den pakhat cawk piak ahin mawl an vak hi an duhmi pakhat an hmu lo. Mawl ngan pi chung khin mu. Online ah an kawl an kawl in thiam tuk hna kho. An vun order cu zan hnih thum dan pakhat hmanh a khin mu. Siang kan kai cang lai ti hin nu le pa kha a thong thong in khin an vai hna i nu le pa tangka ngeih pah hin cun mu an in deuh sihmanhsehlaw nan nu le nan pa zeitluk na zaangfak an si nan nih chung cu nan um ti lai lo ka ruahnak pakhat hmanh nan um lai tiah ka ruat lo thil a duh tukmi zong nan um lai tiah ka ruat lo Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh si ko lo maw a herh lomi Kaden ṭha tuk te hna khi zei kan ti lai a ṭhami pakhat pahnih ngeih pah cu ṭha tlangval nih an in uar deuh nak hna khi siseh law cu mah khan cun aw tiah nu le pa zong nih hin vun ruah phu cu mu nungak nih uar deuh nak selaw ca phu cu mu a si zong selaw ka hei cem duhmi cu ti nan nu le nan pa zeitluk na zaangfak an si zingka nan tho an dam lo zong rian an in hek ka fanu ka fapa siang kai nak ca khole kai tikah cu herh te le kha herh te lai ti an tuak an tan a caan caan tampi cu ni si nan kanmah ruangah cui kan nih zei tuak sasa lo i ka den na phana e cu na khan he kan ti kan duh mi po hi phana cu ka duh lo ka hruk lai lo kan ti thluachuah muh lo nak si ma kha thluachuah muh lo nak si man tu ka hmang mi nan um sual ahcun nan um lai lo nan mu nan um sual si si cun i ṭhin u A si kho hrim hrim lo kan bai ah pakhat nu te ngakchia te se nan mah ṭhi hmanh si rih ai lo a chim lai. A nu le a pa zeitluk dah an lungre theih ti hi a lung fiang. A nu le pa nih thil an cawk piak te khin a zo i mi hi cu a man fak tuk mi a man fak tuk ti man hi a kan chim ngam lo. Ka nu le ka pa an siaram lo sula ti phang i a thim a thim i a man fawi mi te ah khin a ṭha pah tiah a ruah mi te khi a lak. Mah te bak hi ka duh tiah a ti. A nu le pa nih an siarem lo ka fa a man a ṭha deuhmi i lak ko an ti. A si lo a man a fa le a din kha ka tuak mi si lo ka duh phun te um mi ka nu mah te bak hi ka duh a ti. A ngai ngai te cun kha a duh bik mi si lo ka theih ko. Ka nu a sifak sual lai ka pa a re thei sual lai ti a phan caah a duh bik mi a si lomi kha mi hi ka duh bik tiah a ti lengmang. Cu bantuk lungput cu dakaw kan ngaih awk si cu Timote nih a kan cawnpiak ti zong an mu khatiang kha kan ruah zeitluk in dah kan nu le kan pa an re thei i zeitluk in dah an rian a tam zeitluk in dah kanmah ruangah khua an ruai an chan hmanh a tawi ti kha kan tuaktan a herh i thil ṭha hi duh tuk hlah u vancung khua kainak zong a si lo muidawh hleinak zong a si lo brand te hna mu zei bantuk thil hrukfen ei lawng a si lo technology kha sang tuk ti kha kong zong ah khan nan duh hi fak tuk hlah u maka kha kan damnak zong si lo kan thluachuah pinak lam a si, a kan hrawkhraltu a si ti kha a pahnihnak hun chim ka duh. A pathumnak social media kong hin chim lengmang. Kei cu chim ding hmanh tampi ka va ngei lo. Hi ka chim ahcun keimah zong hi ka pharung ruang cu pastor ka ṭuan hnu bak in hin Facebook tongh hi ka duh cu. Mah hlan vialte Facebook zong ka tong bal lo. Siang ka kai Princeton siang ka dih tiang hi mu. Pastor ṭuan bak in hin thawngpang rel kha Facebook pei thawngpang cu um cu ti phun in khin ka voi um i Facebook tong lo mi cu pastor zong hin dei au cang ti phun deng mang khin ka ruat ve. Ka tong lengmang, ka tong deuh, ka tong deuh sual i atu hi a vung ka lem nawn cang. Pumhnak chung zong hin caan caan cun cun a vung vut dut a vun ti khin chuai ti vun zoh khi ka hmang tek cang cu pa lengmang ah maw nan kan hmuh tawn ko lai. Keimah lawng zong caan caan cun ka si theng lo men lai. Mah kha kha si mah cu cu chan tiluan nih a va kalpi cang i social media cu i chan khawh cu si lo eh. Asinain zeitindah biakinn chungah kha a hnulei ah khan phone zoh mi nan um ma tu kha ka vun chim pah lengmang hi mu kha kan chim lengmang mi cu mah kha si kha. Hika kan ṭhut lio tal ah hin cun phone tongh lo kha ka chim duhmi si no pawl. Kan i pumh caan cu nazi pahnih te lawnglawng a si. Cucu cu zarh khat ah a si. Zarh khat ah ni sarih um, ni khat ah nazi 24 um. Zarh khat ah nazi pahnih te lawnglawng kan i pum. Zei ruang dah nazi pahnih chung te cu kan phone cu kan chiah khawh lo ti kha kei cu vai ah nanmah le nanmah zong kha bia vun in hal u law ṭuanvo nanmah tein vun i pe u law ti vai ah vun i check zei ruang ah dah zeitin dah ma cu kan ni nih he Khrihfabu nih phaisa tampi din vai mino cawlcanghnak he an ti he thazaang an kan pek khoi ah cawnnak thong hlei nga ah hmai kum cu thong 20 hmanh an kan ti khawh cu hi kan ni nih kan ra hi hika ah hin phung kan tui lengmang ahcun na si khawh lai. Thawngṭha kan ngeihmi kha a zapi te i kan kan i lak khawh lo zongah bia ka khat kan hi te tal zeidah ka ṭinpi lai ti khi kawl u salaw a caan cu nazi pahnih chung cu zapi te cun kan i lak kho lai lo eh. Sihmanhsehlaw vai tu cu a hramthawk bak in khin ko thlacam lio zongah phungchim lio zongah biachim lio zongah kan phung kan tuai i bawlung chuih hna kan zoh pah i sima bawlung chuih kan zoh pah ma bawlung chuih kan zoh pah ko silo maw he phun phun kan zoh cu mu. Zeitindah mah cun Pathian nih cun thluachuah cu a kan pek lai i kan nunnak cu a kan thlen thiam lai. A leng lei ah khan cun ka chim bang pastor te lila zong cu tong kan hmang tuk cang i fak tuk in cun kan chim ngam lo. Sihmanhsehlaw biakinn chung tal ah cun zei kan ti hnga? Zaangfahnak tein biakinn chung tal ah cun fong cu tong hna hlah usih. Chia bak usih. Ka tong vei biakinn chung ah fong kan tlaih lo ruangah zeihmanh cang lai lo. Text message kan rel manh lo ruang zong ah zeihmanh piatana um lai lo. Si khawh si si ahcun ka khat khat hmanh a kaltak chung selaw a ṭha bik. Selaw cun seh hmanh that chung selaw ṭhat cu ṭha bik khi si. Mithi Reverend Dr. Hai Vung Lian nih khan a ka ti. Phone ka chawn in sia bik ke cu Facebook a khongh hi ka tuah bak lo. Hi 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 ka ruah lengmang i ka ca ṭhatnak pakhat hmanh um lo tiah ka ti i ka delete. Ka khongh zong ka delete dih. Facebook ah thawngpang zong ka rel bal lo. Thawngpang rel ka duh cun at tadin relnak tam tuk. Facebook tang ṭha deuh mi Facebook cu fake news a tam tuk. Khi nih khin ka rel tikah minung kan ngandamnak ca kan thinlung ca ṭhatnak a chuahpi mi nak nak in ṭhatlonak a chuahpi mi hi a let tam tuk in a tam caah kei cu ka kaltaknak sau tuk cang ka ti. Ka lungtho ngai ka delete ve i thlakhat a ka ngu i ka vun on ṭhan. Te ka delete kho rih lo. Tong zia thiam ah khin cun a va rel ngai ko lai. Kai chim lum cu kan ca ṭhatnak a um lo. I um lo ti kan theih buin kan va tong kan va tong ko cang sihmanhsehlaw biakinn chung ah cun biakinn chung ah cun kan fung hi zei kan ti hnga tongh lo i zuam hna usih maw game te hna kan i kah pah atu ka vun chim pah zong ah hin vai nan vun tong pah thluahmah rih ko i mah kha bantuk kha cu vai ah hmailei zong ah upa zong nih khan zeitin dik kha tlangtlak ka hau te lai te mah kha si kha pumh lio tal ah cun fong tong lo kan i zuam lai ti kha ka bia sau cang hi vai thumnak vun chim ka duh cun nu le pa mawhchiat palinak ah nu le pa upat lo hi ka le hin cun a sang tuk cang i zei ruang ah dah Rengkun ah khin ti um, Kawlram lei hna khi ram ṭhangcho lo deuh a ruah si. America ta hna hi a let tam tuk ram ṭhangcho a ruah si. An nunphung, an khuaruah ning, an tuahmi paoh hi a ṭha deuh dih ah kan fale nih an ruah. Sihmanhsehlaw makha zakhat zakhat in a palh ti hi an tuahmi le an nunphung hi chia dih ka ti nak si lo. A ṭhami tampi um lo a chia deuhmi tampi um. Tahchunhnak ka lak lai. Rengkun LBC ah kei hi saupi ummi ka si kum riat hrawng ka um kum kua dengmang ka um. Sunday school he khin ka ṭhen lo camp zongah ka zul hna khi zei kan ti lai an cawlcanghnak te khin kan i tel lengmang mino zong a si chim kan ngaih ning hi kanmah Khrihfabu he ka tahchunh bia khi si lo US ummi kan Laimi kan ngakchia pawl chim an ngaih ning aa thlau ning hi ka khuaruah a har zei ruang dah si hnga ti hi ka ruat an nih cu kha ti hlah u tuah hlah u cucun siseh camp kai zongah nawl an ngaih khawh ning mino cu chim hlah u Sunday school primary pawl hmanh khi chim an ngaih khawh ning cu amak cu luak chuak mi cu pakhat pahnih te hin si chim ning tiin khin an tuah thawh caan ah an tho it cang an it tawng ti lo an chiah bak mah cucu nitlak lei ram a herh lo tiang in kan zohcho tuk hna nak nih hin cu thil cu chuahpi nu le pa upat ṭihzah ti lo zong hi cu nih cun a chuahpi a cheukhat nu le pa cu an fale hi nan an ṭih hna kanmah Khrihfabu cun kan um lo um lo ka thei lo mu an ṭih hna i dakaw an nu le an pa nih an chim ngam ti hna lo an chawn ngam ti hna lo caan caan ahcun mu an ihnak khan zong hin an va kal i tangdor ti hin ka fa an ti hna an rak rak hna cu bantuk chim a ngai lomi fale nih cu zeitin dah thluachuah cu an hmuh lai ti hi kei cu vai ka dirhmun si ko. Sia Zabik nih am vai Kawl holh pei nawn in khin rak kan ti tawnmi cu English lu ṭai a ṭhim mi ci ne turo ma le la a di ṭho ci a rak kan ti tawn la a timi cu Kawl hlan holh khi si mi hrut ti khi si kai chim duh cu mu a hrut a ngami an tam tuk ve ṭhin ci dih ding si lo an tuahmi le an ruahmi zong hmaan dih ruah te ruah ding si lo Kum 18 hnu in cun kanmah nawl si cang timi zong hi a hmaan tiah ruah sual ding si lo ti kha chim duhmi si. A hmaan bak lomi nunphung, a ṭha bak lomi nunphung si. Kum 40 le kum khat ka si cang ka nu tar ngai cang. Fa pahnih ka ngei cang sinain ka nu bia hi ka ngaih ngaih khawh kaa zuam rih. Ka ngaih khawh lo tal ah ka rak lo ka nu hi mu. Na ruahnak cun na sia khan na sia ka ti lo. Ka mawhchiat lo. Cucun kanmah nawl pei si kanmah ten kan ti kho kan ruah kho kan nu le kan pa na ceihnak um lo cun khan ne timi hi a ngaingai ti ahcun anmah mirang Khrihfa an chungkhar khal a ṭha i a ṭhangmi hna nih an tuahmi zong khi a si lem lo cu. Khrihfa innchungkhar khar ṭha in a ṭhangmi mirang pawl hi nu le pa bia an ngai tuk kanmah an ngai deuh. Nu le pa an ṭihzah tuk dakaw. Zei ruang dah nu le pa ṭihzah hi kan hman lo thluahmah. Baibal nakin Jesuh Khrih cawnpiaknak in Baibal cawnpiakmi nakin vawleicung ram khuazei hmanh nih a ṭha deuhmi phung, a ṭha deuhmi nunphung an ngei lo. Baibal ca hi ṭha bik si. Baibal ca nih nu le pa cu ṭihzah hna ti. Ka naupa hi a ngakchia lio bia rak fai tuk hi ka nu le ka pa hi rak ti tawn hna cu a bia khin rak al tawn i a lungfim sai hlan ah hin a tang che lo khin mo lungfim sai hlan chim mi si ko ve thil hi hau hna an vei lo a kan ngei lo kan ti kho lo e kan sifak e ti a rak ti na ma se cun nan kan cawm khawh ding lo le nan kan vei lo ding cun zaman nan kan hrin i ti a rak ti hna i kan nu le ka pa khi a lung cu fim lo ti awk cu rak ṭha lo Aho bia di dik a va lak ko lai cu a lung rak fim lo kanau ba ka mu kai chim duhmi cu kanmah kan sining kan i lungsi lo ruang ah hin nu le pa mawhchiat a hmangmi fale zong kan um cu nanmah mihrut ruangah nan si e nanmah santlaih lo ruangah si e nanmah hi e hoi nu le pa bantuk na rak fim u lo e hi bantuk hi kan si lai lo e. Kha bantuk bia ti hna cu Bible nih ti kha nu pa kha tar tikah a serhsatmi cu langta nih an mit khoih hna lai an ei hna lai ti pei si kha kha bantuk dirhmun cun aa tlak ciocio khi kan si. Ka hei chim duhmi cu US nih freedom le right a kalpi mi hi hman sual lo ding si. Nu le pa ṭihzahnak, upa te ṭihzah lonak maw? Nu le pa ṭihzah lonak ah hman sual lo ding si. Kan nau le pawl. Mino upa nih hin a caan caan ahcun kan chimh tuk hna si si ahcun an kan velh sual lai ti an phan caan zong khi a um cu. Salamin nan mah nan si kan ti nak na si lo aw. Mino kan tam tuk mino hi zahnih hrawng kan si ka chim dum cu nan mah kan si nak lo. Kan ti tuk hna cu an kan velh sual lai timi cu Kawlram ah kan theih bal lomi si. Hika lawng in kan theih mi si cu mu. Nu le pa zong nih kan ti tuk hna cu an kan velh sual lai ti an phang cu a si awk si lo cu ma tiang tiang ka cu. A chia hru tu cangmi dirhmun a si cang. Cucaah cun zei bantuk kong hmanh ah nu le pa mawhchiat hna cu ṭihzah hna usih. Kan tar tiang an tar tiang nu le pa ṭihzah cu Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Nanmah Pathian nan theih dingmi kan duh bikmi si. Jesuh Khrih nan zumh dingmi hi kan duh bikmi si. Zeicahtiah Jesuh Khrih sin lawng ah hnangam daihnak taktak hi a um. Mino lio i kan i lawm a thi kho lo ding a zaw kho lo ding phun i kan i ruahmi hi a sau nguh lo harnak nih a kan zulh te lai. Lungretheihnak nih a kan zulh te lai. Mino tampi a that nawkmi an um. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha a zul i a cawnpiaknak ṭha tein a ngai a bochanmi cu an ṭhawng. An i lawm, an hna ngam. Cucu kan fale nih nu le pa nih kan i thih tak tik hna hin rak zul zungzal hna seh ti hi kan duh bikmi a si. Biakinn pi hi nanmah ca a si. Gym zong khi nanmah ca a si. Nupi ṭhit hlan tik hmanh ah hin kan fale ca maw gym hi ṭha lo sual lai tiah nupi ṭhit hlan hmanh ah rin khiah ṭam le ṭam lonak kong hmanh ah kan fale len ti cel hna seh biak na ngam hna seh an inn na ruat hna seh an ti. Nanmah biak nan phak lo si ahcun Khrihfabu kan dirhmi hmanh hi pokpalawng a si. Hi tluk in kan ruat, kan in dawt tuk hna. Kan in zawnruah tuk hna, nanmah kong ah kan lungre thei tuk. Zeitin kan hruai hna dah biak nan rat lai? Zeitin kan hruai hna dah youth ministry in an ngam lai ti hi kan ruah lengmang mi si. Caan caan ah kan in sik pah hna caan cum ko lai. Sihmanhsehlaw an kan dawt tuk ti hi thei u. An kan zawnruah tuk ti zong hi thei u. Kan in zawnruah tluk hna le kan in dawt hna tluk in kan langhter thiam lo men lai. Sihmanhsehlaw kan lungthin dihlak in kan in dawt hna i kanmah nakin Jesuh Khrih nih a let tampi in an dawt rih hna ti zong kha hun chim ka duh. Nan zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan dihlak in hna lai i thluachuah thawhṭhannak he cang dih te hna lai. Tuchun a tlang thiarami kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le umpinak le hnamdainak cu atu zungzal in hmun cam ci hram ko seh.